Sau se teimi o mua o no mātou pai whaalualu atu lea i le paia o le whita whaafonga Samoa. A wala foi loutou mai moaina ma le mafuta mai e le amatanga o le tautua si whonga le tai au fau a walu tau paia le nei aso. A ua manatu tātou amata mea i le atua. O nao tātou whai mea whaasolo ai lea i fuafuanga mport kalami whaata oto i le nei aso ma lona taunu unga. Se ia o i lona i unga. Tātou tāpo i atu i le tua. Whaia se tātou te talo. Tātou I fuma te talo I le tua. Lo mātou atua ma manai. E o wholama o mātou loto I mea te tele ua e whaia mo I mātou. A wā a manatu lo mātou ola. E le I titi lama lea. Ina ua fina ngalo malie la ua fio. Ma ua e to pule fatu mawina le soifua o utangata malo mātou ola. E ala lea I lo mātou wala fai fia mai le tai au mawai. Mātou mauti noa le alofa o la ua fio ina ua o mātou mana waina le a fau ma le o kesene mama. E o lai o mātou tino. Alo mātou manatu le li e. Sili ona e finangalo ina ia ola matau ulu ola o mātou ola whalenganga. E ala lea e lo le tuula fo ino I mātou ai awina mai lo wanganga pa ia. Mātou te mau whatasi. Ma ia miliu mai o mātou mauli. Ma o mātou langona. Ina ia awane I o mātou se ese malau fio. O mea uma o mātou whetangofi I ai ma o mātou whatinoina. O ni wheau o ni ngā luenga.
Patasi e mamea mātou te mawhauwhauina e uina le tino mai. Ai mātou te waai le alofa o lau a whioi. E mawhuai o na sanga nau pea o mātou loto ina ia whaa. Lau tele ina ia mawhauwhaunga ina ia tino mai se taimi. Malo mātou loto le ali ie mātou te sa afi ai ina ia. Ia isa vi inga o lau a whioi mea ua mātou whai. O mea ua uma o no mātou whatinoina, e alai ngā luenga sa whenga iai le nei aso. O ni au i tonu o mātou au ainga. Mātou te manatu le atua, e wina whatau waa. Ai au mātou ilo to toa lava i le alofa o lau fio. No mātou manino ai lava lea ilo le tu la fo ino i mātou. Mātou whaaftai le li ie. Ono olo la vea ino i mātou mai popo ngā. E le ngata o mai vale o le tino ma le nei wha mai. Olo fia i pea le lalolangi se ia pau mai o na turu inga. Ia e o langona tai to tasi le li ie mātou te langona i nai me te tau na tutupu. O me mawhai o na o mātou au sia i lo mātou malosi. Patasi ai manisi o to ngā e le te tau na tutupu mai. O na o mātou sāwa vali e se ai lea. Awa e a o ina i mātou le li ie. Ina ia whapea o na o mātou whai. Ai pangalea. O nisi lava fo i o mea ua o mātou fulitua ma o mātou tā ua e le te tau o na anu i ai o mātou langona. O ni mea le leia e sa te tau o na o mātou whaia. A o le sila whanga mamana a lau o fio. Mātou te wha maulalo ai luma o lau fio no ia vaenga. O wā pe o nā o au mai. O mea lelei umai te tau o mātou whatino au o mātou le whaia. E tauanga sala ina ai i mātou i le silwhanga mamana a lau fio. A o ono sa ima lo whaparepale i o mātou o langa laia. Mātou te vivi i ai le loto whaaftai i lau fio. Le nei vai tau le ali e o le whanga fulu o aso o puapo ngā o lo walo ke riso. Po ua whaingoa ina i linga ngana whaile i kalesia ke risiano o le vai tau o le leni. Mātou te mawhau atilia i pēr le ali e. Ma se i o mātou whaamamaluina ai ia vai tau. I le afua ina mai o lo whinangalo pa ia. E o ina tino mai. E ala i puapo ngā o lo mātou li o Yesu. Se ia o lava i na wha puapo ngā tia atilina. Ma liu ma umatanu mia. A le oli te tonu o mātou loto. Ina ua le mutai ina. A lona toi tū mānu malo maile li ia na ye uoti. O le fianga lea ma le atoanga i manatu o le au kerisiano uma. O e ua tali tonu atotoa. I le lofa la mea i o lau fio. Le vai taula le nei le li e. Mātou te au ngani ai i ato e. Ina ia whapai heina mo i mātou. Mātou te au ngani ai i lau fio le li e. Ina ia whaia lea. Ma me to ia ala fua ina ai lo mātou ola whaatutua. Ma se i o mātou to ia au talu ai. O mātou tangata lilo i lumo o silwhanga pa ia o e lo mātou tua. Mātou ole mala au i lau fio le li e. Whamawhanawhana mai o mātou loto whe me ai.
Ele asalava ona po ia I mātou I whanoanoanga ona o le oti. Olo ia I fo inisi olo popoanga tia I whanoanoanga ele nei aso. Le tamai, wha mai se mai lau fio ma ia wha mawhana whanaina o lātou loto. Awani a vea le whanoanoa ma mea mutai le wha moe moe I lau fio. Awani a vea lo mātou whanoanoa o no wha mai wālia li mai. Ma mea solo muli ai lo mātou sa ili I ate oe. Ai au mātou loto telele li ie. Ai au foi o no mātou whaatinoina. O mātou lama foi tiute. E puti ai o mātou ola. Ina ua o mātou whaalongo. Ina ua o mātou usi tai. I le lapatai mai a e o lo lapatai ia mea uma. O lau whanau e ave I ele mea alofa o le ata mai. E ngalue ina ai. E tau singa o le soifua mo le ola o tangata. E alai fe au lapatai. E alai o lātou au tonga fiti. E tonga fiti ai o mātou mai. Ma o lātou mawhau le li e tūlo loto inai. O lātou Fai'oa e wala uina ai lātou. Ina ia saunga le mō I mātou uma. Lea tuai. Se ia e au atili mai ai mawhana ina ai mātou. Ina ia o mātou loto telepea. Me wale leo no mātou whai le li e. Pe a whai wale ai mātou se whamaoni. Pe a whai wale ai mātou se alofa. Pe a whai o mātou sol mua. O na o mātou tau ma whai e omi ina I lalo nisi o mātou uso a tangata o lo fia maua se la bea I. Ma wau iai o mātou tua wale whaonga ina ai mātou. Awa onga e peona e o ina I mātou. Lea tuai. Wha mole se ia e wha mangalo mai ai I mātou. A ole ngā luenga o tau amataina nei. O leo foi nā tule lau e kalesia o lo mātou malosi. Mātou te au na ina ai o tangata. O ani por kalame o mātou whafatuina. Awa le neia fiafi mara mātou mawhutanga malau whanau. Lea li e au mātou whaialava malo mātou mautinoa. O mea umaina ia vi I ai o e lo mātou tamaa. Whaia pe I ailo finangalo le li e. Ma I o mātou whesili pea I ate o e le tua. E ala mai aiso mātou malosi. E ala mai aiso mātou I loa. Ma I o mātou whautautai. A wā olo ia a fio whatasi ai malau fio. Io le nāle mātou te talo le tamai. Whatasi ai ma meo ma mawhai o mātou loto. Ma o mātou mana tunda tunga tai tō tasi lava le li e. Ua e si la fia lava. A o lou lava finangalo. E whaia bea. Ai le o mātou loto. Ono I o sūlo mātou oli I malo mātou whao. Amen.
Le whatalofa ma whawheiloa ia tu le nganga whaaloalo. I le paia. O le atunu ui so se vaenga lava o le lalolangi nei o lo outou maua mai ai so mātou leo. Mātou te whawheiloa ia tu ai le nganga whaaloalo talofa lava. E tu le tāwha tolu o paia ma whainga tā o lo tātou atunu ui. Mātou te whawheiloa ia tu ai. Pa ia o le langi a te utou tamasa ma tama whaasau le langi ala i au onu pa ia le tua. Lau tō whaiva te talo lo tū li vai le ngase ai. Ia wase Manuia whaleanganga o Samoa ma o na tangata. Mātou te whawheiloa ia tua i o tū sunga. Fai'oa i o le tala lelei. So se whata whaitaulanga. A fio anga ese. O lo outou whaatuna pā uli ai, whaafane le manu ai. Ona o le whaalau te leina o le malo o le tua i le lalangi nei. E te nane o le finangalo ke riso ina ia whaatala le leina o tātou tangata. Tālofa lawa. Soi fō Manuia, langi mama i autou sunga. Alenga te le mātou te whaawheiloa i atu i paia o le atu nuu. Se sifo masasai. Mātou te whaawheiloa i atu ai. Ia i le māua lunga o lo tātou atu nuu. A mise lava, e matua lava, ia te utou tama ma ainga matama. Le Usoga, le songa ia tu mua mapule, i tu au maa la taua ainga le tai, ma le waa o whono ti, tālafa la. Fa pefoi o na wharu tele sa mātou whawhelai. Ia e whingi tāle pa i o le wharang whoru, wa o e sua ma le vai whanua, fo mai tu langi sa, o le masale a mua, ma le lau niu na sa e lua pa ia. E tau si e tama mātua. La fio la uwao, la fio li uwhatui. Te nane fo e oe li tau to, e te nane upu ia te ole munu tele tālofa lava. Mālo le soi fua Manuia ma le langi mamao, pa ia lava e le popo. Ia a o se ala o ua. Tau lava o upua le si ufongo le tai au fau. Ia, nu atu. Fale polu tutofi. Ie, te nane foi o e tamatua ma le Vaotu'ua, e te nane o tū mua mapule o la lātou fatua inga tausi lea. Ia, awa, pa ia o lo tātou tunu ina ia tū mau. Mai lava i le mamau e o i le wha mamau. Ia e whawhiloa e atu foi pa ia o whainga malo na lua. Whainga malo Amerika Samoa, wa tuila manua, tālo whalava. Ngā te leo le malo tasi o lo Samoa, ia mātou te whawheiloa ia tua i le ngāng whaalolo i teitai o whainga malo tālofa lava. Ta māma tina mātutua, o lo pōle whalamaula o le muli lai tāpo inga whainga te tala o wā, tiu te whai o a inga e te tono o lo tātou te nui. So se vai panua lava o le lalolangi nei, whawheiloa ia tu le ngāng whaalolo. Si ufafonga o le tai a fau marana por kalame o le saafia le Fai'oa ia te utou i le nei aso tāla whalava. O mapaanga le si ufafonga o le tai a fau, maafta mai le nei taimi, ia, mātou te whawheiloa ia tu le nganga whaaloalo, i lautou maafuta mai, ia, o le ais taimi Fai'oa mātou, maua o tau suafa o e umawhai o na mātou maua atu i lunga o Facebook Live. Ia, te nane foi o le YouTube pepe o na whaonga aina, ia, o le pesele nei o le atai nātu. Whalau tele aisa mātou whawhelai. Ia mau mātou tue whatalofa alo, ia atu ai loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia, usi mai lan whaafonga le tātou pesele nei. Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lauava Mea i pia o tanga Samoa la
teimi utula I mai le amatanga o le tautua le siufonga le tai fau mo lo tau pa ia Samoa o le ua lua se fulu mariva nei minute te ai nei le tula e ono. Na sau tau whaafonga mai, whaafifianga na uvei pese 5 stars pe ona whaalau tele ina atua isa mātou whaatalofa se whaafeiloa I mo lo tau pa ia. Ia, ai tēnā ne whoi o wō ma paanga ua mafuta mai e whaatalofa atua I le ngā whaaloalo I le whaatas mai o tamaita ia Helen alo ulu ngā ono talo whalava Helen ma lo soi fo Manuia e le manatu o lo Manuia pea ia whaulaunga o le nei aso I si o lua ainga ia tēnā ne whoi o lo tau I tūlangi Washington Tacoma Washington ia ma lo soi fo Manuia whaaftai le whaatas mai lenga te leo le whaafeiloa ia fia feang ia I mana ia le fua rosa fia whaaftai tele lava I le whaatasi mai lenga te lea o le whaatalofa ma le whaafeiloa ia Helen tau vau talofa lama Helen ma lo soi fo Manuia whaafeiloa ia tufo I le ngang whaaloalo I le tamaita ia mani noa ma tau tia whaaso tau loa a foa ba ai o le ua whaafeiloa I mai foi ia mo le toi le ngang whaaftai mau mātou whaatalofa tu le ngang whaaloalo mani noa ma lo soi fo Manuia Pape ona whaatalofa atu le Chief IT o le ni au nanga ia o lo mafuta mai I North Dakota talofa vira malo ia me sili whaaftai o le nautou nuk Manuia atu o lua mavita ia li ia le tua ai whaaftai le whaatasi mai ia le fo ila ua o le whaapea mai o le whatoa taunu I Phoenix, Texas, arona winga o inae, an watu ele lua lele a talo fai. Ia, e leanga lele o le atua, wha sauina ma pui e te miu toi o whainga malanga, alo whatele atu. Ia lenga te lea o aso tolu a vei, talo whalama aso tolu ma lol so I fua Manuia, ia, o le wha talo whafo ia tama fesa fea sai, ia po fea sai talo whalama malo whaaftai tele lama I le whaatasi mai e lei titi langa whaaftai e utau saunuanga whaafeiloa I mai le nei au nanga ia ma le porkalame fo I le nei aso ia mo le toi langa whaaftai tele lama e le ngata lea ia ua mafuta mai fo ia le fionga le suafa ia le fionga ia pei tau ili ia ua whaafeiloa I mai fo I le nei tau tua mo le atuele ngang whaaftai. Ia le atua no umau lunga pēle au ino le masina le soifua lau fionga le suafa ia o tātou wheiloa I fo I le mātango fio le alofa o le atua I le nei aso whaaftai tele lamba mo o tau uma lamba I le tau whaafeiloa I mai ia ai o porkalame fo I masani ai ia songa fuata I tase te nane fo le porkalame le saafi le Fai'oa. Ia a wele manatu ia ona ua toi malo tia fo I le tatu au nanga I le nei aso. Fionga ia Vaotu'ua Michael Toevai o le tatu malo pe ona ia I le taimi o mumbai. Ia ua toi mau fo I la vanoa si toi tala noa tili ai pea. E winga I lana anamba tau o lo o fua ia il soi fua tau tua e ofo inatu ia wale tofi fai pule o sanganga le Usoga e pe ona o le asa I lia nei ia I se taimi o le masina fau pe a o atu e le lofa maleanga le leo le tua pe ona le o toi po I male ia fai wina tau rumanga o le Usoga fono Samoa e ala I lona mau te fono I te fau male I le so ia ona tāpuni alo ia I le asoa tai au ia I le whainga lotu e vivi ia I le tua ona ngā luenga le pale mene o Samoa ua whae uina I le nei tausanga ma le nei 5 tausanga o le paia inga ia e pei ona folau mai ai mai lona amatanga le la ua whae uina I le alofa o le tua ia o le asoa la tai au o le whiangai ai le pāle mene, ia ma le mau te whono I te whau, ia ma le taulanga whaaftai le tua
ona ua Manuia Fai'oa sa whianga iai masui usfono o tu malo te tasi o le atunu ia e ala i lana fono usu ia ma o la tu tofi e peo na ngā lulu e ai i le nei pae inga atoa le lima tausanga ua whae uina nei. Ia o tātou malo lana nae peo na toi whaalau i lo atu ia o le tau le tūlai malu ia i le teimi wha Pasifika i California i saute nei ia a o le ono le nā i lo tātou atunu i Samoa ia o le teimi le nā o le whailo inga ia ma le whionga le whaipule wha o lioli o lo o tapena a wā le whinga pānota mole i tū malo wha pānota sa nganga le Usoga i le aso iwa o Aperila i le tausanga nei lua a whelua sifuru ma le tasi. Ia manisi whai o tātou wha silsilanga o ngā luenga fo i o lo fau e wha tino i se taimi o le nei masina ia wha solo atu le lumanai ia o la tau wha whonga ia i se taimi o le nei aso. Ia e tausa ili ai la se taimi ia o tātou porkalame whareanganu ul sa awhia Fai'oa e peo na wha tūranga inai ia mo asong fuata i tasi ia pe a maua se a manoa. O lewa savali atu tātou taimi tolu sifuru mareo minute te ai nei le tūlai ono o lona winga toi lua sifuru mar 5 minute una tā lea o le tūlai fitu. Pese atu pea tātou o whai peso i whiloi e le nei vaenga o le tautua a mata le siu whonga le tai o whau i loutou pa ia sa mausi marwhawhonga. Le pese le nei mautou. Samoa
fianga we pese su fifiloi moli atu pe awala o fita fa fonga fa no fongo fie foi langono o fianga iai ma finanga lo te tasi o le au mafuta i le nei po tula mai tatu te mito se fu mo le tasi minute o na ta leo le tula fitu fa filo ia tula nga fa lo le sunga ya so tolu avei fa te tele lava so tolu fa filo mai o la tatu au nanga nei e lenga te lea o whawheiloa e atuasione la sei o lo wheiloa i mai fōi tālo whalava ma lo so i fō Manuia e whapea fōi o na whawheiloa i atu le mafuta mai o ane me lea mo anga ta iti ta noa tālo whalava puava al fōsio tālo whalava i loutou pa ia ma loutou mamalu whawhtail wheiloa i mai whawhtail whatasi mai ia e mani ala ai whaia ne pe oeri ane se viio tātou te whato whātua i le HRPP ia po le whaifo o se vi e toi whawheiloa i le HRPP ia ai malo whawhtai whinangalo whaalia o le olo whape mai al whinangalo le whionga le Suasua o lea o loo whaalongolongo lava matapo ia le toe whaatoa whaala inga le whono usu a se o tātou tenu. Whaaftail tō whaa ma le utanga loloto le ni fwoi paia inga le pale mini Samoa. A o alu atu mō le sa ilinga o se isi fwoi au waa whaafai pule i le isi lima tausanga. Mō le toa iolo whaanga mō le tātou malo le sunga e le tusa mau pe a maua la utou whilo inga. O lo tapu ia atu lama lona wha moe ma wha manuianga mai Brisbane, Australia. Io e le wha sala e se langona i nei pe i e tu sai foi o le maenga e pe ona e sau noa i ai. E le titi foi le nganga wha aftai le ngā luenga le ni paia inga me se o le pale mene o le tātua tunu. Wala foi whenumia inga sa o tātou mori mawina pea. Ia e ala i lana whono usu i lea teimi ma lea teimi. Ia a ole anganga sili o na whaafutai. Ia awa e ui ai na ia i foi tō ngā ma baenga e lāpila pea ai. Ia lea tina enga foi o le tātou tunu. Ia alo iai lava ni au ngā o lātou whiau ma lātou ngā ruenga mō Samoa. E au e lau foi o na whaaleo se ngā whaaftai te inga foi le HRPP o lo whiangai pēr ma le foi i le nipai a inga o le a whaai wina. Ai whaaftai tele lava e tusai o ia vaenga e pe o na momoli mai. Whawhelo e atu foi le ngā whaaloalo le talenga e atapunu. Malo tuto tasianga vale. Malo so i fua Manuia chief le foi wai whawhelo i mai le ni o unanga mo le toi le ngā whaaftai. Whaaftai tele lava i le maafta mai tapunu. Manuia whaiva o lo o whiangai pēr ma lau tō wha. Ia e ala foi le nei ngā luenga whaasala lau i le nai tū o lo tātu a inga whaasala lau i le atunu o lo utoa whio ai. Whaaftai. E whapewhoi ona whatalo whātu ia ana lose mā foi. Talo whanama ana losa mā lolso i fua Manuia langi e mamā. E whapewhoi ona whawhei loa im whatalo whātu ia mai tū moe ale. Talo whalama ia whawhtai le saunuanga whawhei loa i. Ia e mese foi o le whawhei loa i mai tātou viewers o lo i lungo le tātou maftanga i le nipo. Ia, malo whaaftai. Ia ono lewa, ia il tātou pese mole manao. Ia, ole a whapena lo na anga i atu iai. Ia, leo o nanga fo i le ni teimi. Ia, si mailan whaafonga fia. Ole pese le nei al HRPP. Ia, se o tātou whaafonga. Tātou whaalongolongo fo iai. Ia i tau ata inga foi o lea musika o simari whafo.
Samoa i le polonga na fua i le atua papa o le puna vai o lamo Samoa le hei tā pipi na tali o pua puanga e le tau whaafuluina le maa o Sofia o Fai'oa o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafetai no soifua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga o oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua vae manua i le nofoa inga ae mama upea o lango o le vaawa o le atua na te taitaina e iloa lava o le tautai poto ia solo uloua e taui mai le langi lo soifua tautua le hei tā pipi aloia i o Fai'oa ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ua Manuia i Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le hei tā pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i Manuia e le paufua se matau o loto afu i le palapala e sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sapai Manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai o finanga no whaatau sala ia mali e se i toe se usila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi aloia i o Fai'oa ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi aloia i o Fai'oa ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Ia, o le nasa whaafonga mai i le pese fo ina dalsonga ina le tumaitai ia fia whiangi ai. Ia, e whaingta fo i le whinangalo momoli mai o le whionga ia tui whaasina ia e tenane o loutou whita whaafonga Samoa. E
whawhelo i atu i le whionga ia whaumuina i wane. O lo o mafuta mai, talo whanawa i lau whionga whaumuina, ma lolo soi fua Manuia, ia whaftai le whatisi mai i le tautua, al si whonga le tae whau i le neia songa fua, a songa mua o le masina o mati, ia ua o mai ai le tātou wholaunga fo i mal savaringa i le nei tausanga se mea amawe o le alu o le aso. O le hele i umianga ka pe aku mori o le kisi masia le ua mātu le mea. Hau i ka fio lai. Whaftai hale ne tusai o le whinangalo e peo na whaalia. I o e moni le leia ua to tele ae pele manatu ma langona o tātou tau ainga i le ngata i lea o wō ia fo i o le atunu ua mea le soifua ia ona o le maati ati o le lima malosi o le neia li o COVID-19 ia tonu lamba o le alofangia le atua le fōlaunga e le nitausanga e pei fōlinga mai ua taupa u te isi ane whainu mera fo i o tangata e a fia ia e what pēnā fo i mai la tau ua a bea le soifua i le what mai ia ai tālo si ia ina ia au ngā le mai la au ia u whasolo nei tuinga ia e fō mali ai le fo i whainga tae pe o na iei tātou i le taimi o mai i whape fo i le nei vāenga o le tausanga. Whawhiloa e atu le whatis mai o whionga e ali o ainga a Abraham o leo whale tangwai ma lor soi fo Manuia ali o ainga ia i whape fo i le songa i atas wiko o lo o mafta mai i misi atu lunga nisi le fo i lae whawhiloa e atu e langa whaaloalo i a Jerry Tuilangi talo whalapa ma lor soi fo Manuia a tonu o paule nā ia whaftai tele lamba i autu sa unuanga whawhiloa i mai ia le whapea mai ali o ainga malo le tātou whasausaunga le nei a whiawhi tātou tupea le tātou pa ia lo tātou malo a wā whainga pānota o le vaenga lamba e tūla i mai mō o le tusi le nā mailunga e whaipea le whaiva o le tāpua i e maua se vi inga o le atua le alo ma le ngang pa ia amene malo mātango fia le whenangalo e peo na whaalia ia e moni le lei lava o a lava se inga o lo iei whenangalo sui usufono o whaipule te tasi tonu o le mautafono po le pāle mene o lo tātou tonu ia o le ae mātau atu o lo whatamari i lava tanu lava i tutonu o le mautafono ia se inga ia ai toi alo anu i tausi usi le mawhatamari i le wafa alolai ia pe ona iai lo tātou tū ma le tātou wanga wha Samoa. Whawhelo e atu ia lewa sio o lo whatasi mai ma lolo soi fo Manuia i le ngata ia tau o mātou tau laulawina o tau suafa whape fo i o tau whinangalo e pe ona momoli mai ia watasi ai male pa ia o le atunu o lo ilunga o le YouTube ia e whawhelo i atu i lo tau whatasi mai ia male loa lava o lo tātou atunu ia o lo maua mai le ni o unanga i vaenga ese o le interneti o lo maua mai ai. Ia a tonu pe sa o fo i lo finanga lo atas. Ia ai a fai o salato pe se mua lea. Ia e fai ale lei. Io ai mātango fia lava whātunga pe i ona iai fo i le nei e fiafi o le nau ta inga lava ia ina ia whaamari ina o whinangalo ia ma le whi au ta au o pe senga ma
tūlanga e pe ona momoli mai ai nisi fo'i o vaenga whaamawhanawhana i uto whenangalo ma wai se mea o ngā fui tātou te puea mai ia whatunga. Whawhelo e atu whatasmai o le whailau tusi o le tausala whiwhia global ia le tamaita i la le leia tala peili i o e malol soi fuatala malol whianga iai ma Fai'au fo'i ma tiute o le nei aso ua o tātou whailoa i le lofa o le tua le fo'i ua e whawhailoa i mai ia a le loto fo'i le nā o le ni o unanga. Matu le whaamalo ma le whaaftai ia ma se o tātou whaaftai a tiri pea le lofa o le tua ia no le o tātou whailoa i le Manuia o tātou whemonu maua ina le vaenga ia vi ia i pēlo nā lofa malona suafa mamalu. E va pe foi on fa whailoa ia tu ia so o le mali tālo whalama so o malo so i fua Manuia ia whaaftai le whaatasi mai. Ia o si mai lan whaafonga o le sina nia tātou pese o la atu e tāi nātu ia a wala foi o tō whaiwa o whaafia ia ma wai pēr le whiwhia si mai whaafonga. Whai mai o mea uma ua atoa e peitai o se manatu o te fia whaasoa talo whai Samoa ua mai lei o i mea kele ngoa o Fai'oa e se lonsa o la tong a e te le oiloa e ai se isi e siri atu i le tula fono e loka oi pea a whai e te whaafia poto e au le malo ma le palamia ka pengeta uma ma le au fia te whale pui pui le tula fono pea e soria e la tiro ala tausanga o le lua fema le valu la tula fono le whaava e wa e pepelo ai a ua e kalere pe i rau whaava e mala tau tonga i le atua e sasai e HRPP o le atua e solia o e ilalo iona vai Manino, ele ilava o le tula fono o ele fale anganu ue whaasaina ona e whaatau atu be whaiaini awa la palafu te ilonga lava e palota uma Samoa i se manatu aolea le nei meua o tau whaia o tau pasia lava whai ai tau whainga o ala na ele a o le ki a polo e ngoi toi whao mea kolona mahalo i le mutu pepelo saule e a elo e la tiro ala tau sanga o le lua fema le valu la tura fono le whaava e wa e pepelo ai a ua e kalere pe i rau whaava e mala tau tonga i le atua e sasai HRPP o le atua e solia o e ilalo iona vai sa inga Va'ama lolosi e tau o le taua E ino si a lo ingoa a lo fatu masa
atasi ave ese le malo ale manu feai molonga yo la fanao ile lumana imo aso osao Fai'oa ese longo ya tatawe o ile favavao la tiro ala tausanga o le lua female valu lo tura fono le fa avaewa e pepelo ai a ua e kale periro fa avae mala tau tonga i le atua e se saere cha bibi o le atua e solia o e ilalo yona vae Si u fonga mātango fio le fionga ia tapuloa malele paulo king fai popo ia e pe ona pese atu ia i ona foi langona e pe ona tutupuane i lona fina ngalo tu sile pese fai le fati usulo le lana momoli atu a walo tu fa fonga mai Samoa tolu minu te ainele tu la fitu io e o tu langa e pe ona iai fuanga fo o le ni yaso e pe on fa la wilo atu i porkalami si fonga le tai fo o le tatu malo e pe on yai fa tal nuanga o lo fo mai tau le tu lai balu ya o le fionga ya Vaotu'ua Michael Toevai stasi fo to mali o le tu no fo ya e fie tau va a wa se tofi fai pule o le tu malo fa palota sanganga le Usoga o le ala ua toi maua le manoa e toi fataltala noa ai nisi vaenga i le mwhai o na fea i le fataltala noanga i le asonga fua uma vai atu le la ua tapena fo iai le wha moe le nea fiafi tali tu lai valu i le temi wha Pasifika i California i saute nei o le tā leo leono i Samoa tā le valu i nei LA ma le nei ai o Long Beach o lo mātou iai ia a o le ono le nā ia i tātou i Samoa. O le nisi whaalinga e au na whongaina a wale whita whafonga le tātou tunu. O le aso lua se fulu ma le fitu. O le masina le nei o mati. O le a whaatino ina i fo se wha moe. O le sa ilinga Manuia ia a wala fo i le fia lango nisi fo i o tupu matamani o le atunu o fatuina le whala tonga o le Fast Supporter Committee i Utah ia mo la tu sa ilinga se leni le a wala fo i fia Suasua le vaenga wha upwhai le whatutua i le tu Samoa utasi ia o na moli ai lea i Samoa o sia la tu fo i vaenga pe a whatinoina whataunuina i le Manuia so lua sol malfitu o mati o le a whaatino i nai e a matalama i le tai au le lato plate sale ia tāpunia a matele malu ia ona tufaina le tau mafa o le a tapenaina ia ona tāpunia le tūlai lima i le fiafi ia e whaaiua i loa lai le lato tausala night ia i tūla o le pō o le aso lama lea luas fulma le fitu o mati lua fe luas fulma le tasi. O le pō foi o le aso whareile na se i mawai atu nei ia sa whatino i nai foi le whamoe lea e tasi o le family night ia sa tapena ina e le LA committee ia o se vaenga o le vaenga whaupwhai o ila tau foi o tupu matamadi whale tua matausi ia whapea foi sunga i whawhiangainga e lenga te lea o le malose o le nu i le nei tala whatai o LA ia sa o la tu whatino i nai foi le vaenga o se i tu tino o le whalaptonga uta ua o le Fast Supporter Group USA o lo a fia ai stete pe fa pe lima i le fa moe lea i le whalaptonga lea ia a o le i tu tino i le LA la sa o la tu te penaina le fa moe lea le
asfarele na se mvaya asoto na in se mvaya tunei ia o le la ua mai a foi ma mauole manuia ia maua ia au nei o le vaenga fa upfai ale fa tutua i sa i le tu sa mo utasi ia le foi tino i tupe pe ona la foina i le mala malama o mavai ia ua Fai'oa i mai foi la ia le tai foi po le tai fono o le fa tutua i le tu sa mo utasi le fionga le li fai pule sunga i le la auli le mane toa ia maua Fai'oa mai foi le fina ngalo fa mliina ia ma moli mai le fa aftai tu sai foi o le fa moi moi ai le vai la bola nga fa aftai e le pa io sa mo sa lango ina le fa moi moi le po mo mai e pe ia ona fa te ia i ma to i le po ona le ia iso ma to manatu ia o se tu langa fa peo la fa Manuia ina le sa ilinga Manuia sa ilinga se leni sa fai lava ua na o i mātou lava o le ainga to i titi o le Fans Supporter Group USA ia ua na o se mātou fa pu mo i LA nei sa fa tino ina le maenga ia pita iane ia ona ua longo maua fo il fa anga a inga wo ia o le atunu ia ua fa te ia i le auto va atu ia te nane o le lantu lango ia le se leni mamala ma le tupe pa ia ia na mawhai e ona o mātou maua se tino i tupe tele i le napo o lautou au foa ia o lautou tu ngā oa o lautou utu o saa whaoti o tau ta mau a inga ua avane ona o se tapa atu o le ni a inga to i titi ua o mātou fia tangata i loa ai ona o lautou lango ua le whaia lawa ia vaenga ona o mātou tangata e pita iane ia ona ua hae se tofa o se moe foi ma se whautanga i o tau whinangalo se i o tātou lango e la vea i lo tātou tunu ia i tūlanga maa ale ua iai le ta inga o le whainga maloa lo tātou tunu i Samoa i nei ona pō. A tono o le mafuanga le ua au ngofie ai ia ua amane ai le tau au lango mai tu sai o le wha moe na se mai atu nei. Toi wha leo a tuai sa mātua nganga wha aftai a vea iau ma whonga tau mauli moli o le whionga le te whono le whtalainga ia whono ia Frank Peters ia o le te whono le nā o le subcommittee Fast Supporter LA ia e peo na iai ia whatasi ai ma le sui te whono ia le susunga ia tuila e pasua whaaftai sua o le laulau ia o le tamaitai teu tupe ia Sesalina tunu popo ia whatasi ai ma le teu tupe o le vaitele le Fast Supporter Group ia toa o le vātetea vivau Smith vivau ia ma le sui teu tupe ia o le tamaitai ia mani noa a foava ai e peo na iai le laulau le napo mole atu le nganga whaaftai ona ua ulufia o tau au le ngata o lau tau tuunga oa ia o tau finangalo lango mai le ititi le nganga whaaftai tu tumo ai o mātou loto i le wha maulalo i lumo le atua ma momoli atua i la mātou tālo sanga pe a whaafunga ina sa mātou alanga ia toi le lingi whaahua ma whaatumu le ngau o mea ua utou foai whaaftai tele songa i whaife au whioi o le tala le te nane whau tupu mai o le atunu whai o nā whio atu whai o nā lafo atu ai lautou fisoswani le po whaaftai tele ma iai peleanga le lei o le atua i pāma ai outou maota malawa. Tūlai mai le tātou te misifunu ma le 2 minute te ai nei le tūlai fitu. Ia, o le isi nei a tātou whaafifianga au whaipese
o le atu i tātu ia a o tāpena pena i pēr mō le whilo inga ia ma le tātu malo i le ni fiafi. Si ufunga matango feel so ya lofa tena ni foi ola ufa ili 5 stars pe ona auto fa fonga mai o fa fia to wa loto pa ia mo loto mamalu
Sfol mo fitu minute o te nei le tu la fitu ile nei vaenga o lo tātou whaasaunga ma le la whanga i le tautua a le siu whonga o le taia fau. Malana por kalame o le saafia le Fai'oa. O lo o alo pēa te mai tai o le tausala whiwhia global. Ia ila la tō whai pito la au e ala i tāanga ese o whaari whawhiwhianga pe o na tautua mai ai fo i le vaenga ma Suasua ni mai. Ia le whaamatanga o whiaina lava fo i o le au nanga le siu whonga o le taia fau i le aso ma le aso wai ai fo i ma le ne iafi. Ioi. Ia, tano whai Helen. O lo whape mai le whina ngalo se o tō whine. Whai se pese se i whaafile mui whai o talangona. Mawhai i le matui o le nei mea o le oti. Sau pese wha ngau alofa. O ia kou leo mau atu o talanoanga lama o tau. Ia. Al me sili foi o leo wailo atu. Ioi. Ia. Ao lau foi o na usta ia o tau whina ngalo. Leanga le whaingo fia foi lo tau mafuta mai. Whaftai o leo mau atu. Waenga pe o na mo mia. Ai whapena o tātou langona. E o so whaia i tātou i le whanonoa. Ona o mea lama o nao tātou soifua ma whananau mai tātou. Langa o isia vaenga o le fōfuanga pa ia lea tuana tuu mai i le ola lea tātou te olai. E i teime fiai. E whapena fo i le whanonoa pe a o mai. Ia ai o le tūlanga mātango fiela. Na ta pena fo i lea tua. Ia vaenga e onu mawhanawhanaina ai tātou. Pe au tātou whanonoa. Au tātou te tala le tuspa ia ma whaitau iei. Anoa ia o onga mawhanawhana o lo ia i le tuspa ia. Ia e mese foi. O ele ima mau tele atu. Na maua ai o manatu i na ua ta pena e si o mātou whaiwhi au foi. Se la unga mātongo fie. Ile nei lava foi na fie lava i tūlanga i o whalongona e tutupu mai. Ia ma le maula le nana, ma le sona na upu ea i le nala unga le lei. E te tau ao na mua o tātou whaamawhanawhaina i na e tātou o tātou lava whanonoanga. E te tau o tātou toa mālie na ua o tātou wheasia si solo i winga o le whanonoa. Ia maua ia se toa mālie o tātou loto, tātou te tonga whitia ai le whanonoa. O na tupu mai ei leo le mawhanawhana i o tātou loto. E muli a isau le whaamawhanawhananga mai fafo. O le whaamawhanawhanaina lava, e te tau ao na maua mua i te tonu. Te tonu lai whia. Te tonu ao tātou loto. Matango fia ia o le sona moa. I le la ungan ta pena le pe ama le lua mai aso sātaruai. Ia. Ai mo tūlanga lai nisi me to tia e ono whaamawhanawhanaina ai. Ia pila o pesepesenga. Ia. A tonu o leo le a ta pena e le IT se pese fo i lea e tau lata i le tūlanga le pe ona muna mia fo i le ne ia fiafi. Ina ia mauai sina mawhanawhananga. Ia mo e pele i le nganga ma le loto. Ia ua mo tusia le mawhutanga ona o le tūlanga e pe ona ia ilo tātou sala. Ina ua pa le ulua i tangata. Ua le usi stai polo inga lo tātou tua. Ma le whatonunga na tu iai. No fo i le whatoanga lea ba ai mea uma. Ia ai le mea na whasa. Ia a tonu le afuanga le nā o leo mai o leo tia i tātou. Pe o na oti o ulua i tangata. Ia e whapena fo i tātou. Ia o
tūlanga nā o le tono le ua sa au ni mai le tātou IT, ia, si mai lan whaafonga i se pese. Ia, a whaapefo i le maa whanawhana. Ia, ai te tawana, i esina ata. Ia, si mai lan whaafonga. tūlai mai tātou taimi ua luas fulu mareo no minute te ainei le tūlai fitu. O le aso ono le masina o mati lua fe luas fulu matasi o le aso to nai o luma nai nei. O le awhianga iai ia le whaalaputonga o le Support Group USA ia ma le seina o le lato pinko Mecca Raffle. O tai au la o le whatasi ai la ma la lato radiothon amataina i le ono le tai au tapunia i le tūlai ono i le fiafi.
Ia o se taimi lava o le nā soto na ia sono o mati lua whelua sumatasi ia o le a se ina ai ia le wha moe lea o le tūlai sifuru ma le lima e pe o le uolongo ina mai o le a se ina ai le lātou meka raffle lea e pe ona ua loa ona whatawina ia pepa ia ai o lo ia i lava nai pepa o lo tutoi le tu ia lava lo nganga fia so ni mai lima lai le poloka ia ona fa so tai mai lea mala au mai le telefoni le tio lima ono lua lima malu iba o malu lima ia e lenga te lea ia a fai lava tau te maasani manisi fo i o le nifa ala tonga ia pe ona iai le au mautofi e pe ona uta ua o la tu suafa le teimo mamai e le tu ia lava le vala awane iai pe au tō masani masila fia ai o le tele o lima e mamai se avenga io o le wha moe lava e mātou te le sa ili Manuia e mātou te le tawana wina loutou utu ma loutou tusau ia ona o so mātou manao mō se Manuia mō i mātou e pe ua alua mātou taimi i whonotanga i o tāpenanga o ia vaenga uma ona o le lango mō tātou tangata e te nane fo i o le vaenga whaapai o le pātia le fast ia po le whatutua i le tua Samoa o tasi ona o le au sange lima vai o la lātou tāpenanga ona e fau la lātou tūlai mai ma le wha moe ina ia suia le whainga malo la vea i le atunu ia mai pōpua ngā e ono o iai le savaringa foi po le whaulanga Samoa i le lumanai ono to tunga o to tunga pe ona li mai le ni mai tau la so ono la a mata i le ono i le taiao ia e te talalo i ai le radiothon ta punia i le ono i le afiafi ia atono o le nā lava e te whaafonga mai ma e silafia lo o fio anga ma lo i tu ma lo e te fio ma e maliu mai ai atono le nā foi wa e silafia le sui o lo o oli i le tofi fai pule a lo tu i tu malo e le tu ia lava la le vaenga i lo tu anganga fisoswani e whaaololo ma au atuai le anganga ma au lalo ia o le malama o mātou mata e whaasasanga atu ia ma ua whaawanuaina foi o mātou ngutu mangangana vāne le whaafonga anga ia ono le fia ili o se Manuia ia mo le vaenga whaupwhai o le whaatutua i le tu Samoa o tasi le alai whaaololo ma au atuai ma ungani to ele atu i o loutu pa ia ma loutu mamalu pe a te wha le tawala a tā la ua o mātou oli lumo le tua pe ia ona whaapulapula atu ia whapela mai te a fio mai tana au mai se a fio anga o lo ia se sui whaatu ia po le tu malofo ia e tawala mai o le tā la le nei e tawala atu le mātou sui o le a momo e il whainga palota ia ona tu sia leo si au tā la ma si au foai mātou whaasilsila atu fo i le nāso ia ai olo i nā lava le uta le whai mea ia olo i nā le fina ngalo whai talia pe a tawane ai i lau tō wha au tautanga ma le tō wha alofa i lo tātou tunu ia o le tālo sanga ma le ungani atu na nā le pūmate ia pe a wha tātou ngā lulu e whatasi ia e mamai le venga le vaenga whai Samoa o le iai whaafiafianga i le aso o ali i mātutua e le musika alo tātua tunu o lo a fium papa au i nei ia
o le a whawhiwhia i fo. Tei pei fo i o le tātou le tiofoni i le teimi o mawai. Ia o le a whawhiwhia atua i nei. O lo tam whai fo i e whawhiloa i mwhawhisotai le tātou a itu lau iloa. Ia e ui aina matua le soifua. Ia o le a itu lau iloa lu tātou tunu. Ia ai o le mea moni lava e matua i le tino. A o le tāleni o lo kalavou lava. Io e. Ia, e talo si eia ina ia Moses so ta inga ia ma whaamanoa mai o na teimi ia e tūlai mai ai a wā fōi ia porkalame fōfoina mo le aso. Ia e ono lo iai le tātou pese mo le manao ia e leo toi maus teimi o na tāle o le tūlai valu e whenga ei ma le tātou malo ia usi mai lal whaafonga o ule mantua po ailene mo le manao mai. Ia, vai ia o le pesele nei pe o mai tāru sanga. Pe a e tala no le mumai o winga nau le Vaotu'ua e tau tala fo i male fua ai leo le oso i lunga suelong whaama walunga tate le tutusa o a o le matai.
ia atono le whamulia le whinangalo vai ue tusai foi o le foi pe senga na talo sangaina. O le ua tūlai mai tantu taimi tau lua sifuru mare lua minute o na tāne o le tūlai malu. Pe ia o na whaalawiloi nātu tāli tūlai malu. Ia o na vai foi leo foi o le tātou porkalai me masani ai le nei fiafi. Ia i le whaantale nuanga ma lo tātou māloe pe o na fuafuaina i le tūlai malu. Taimi i California nei. Ia o le ono le nai le taimi a Samoa. O le isa tātou pese mole mana o le aso i nei. Ia o na ua a ngai fo i lunga le ua le maua i le suafa. Ia usi mai la whafonga. Malolo
Ia tonu family ina le finangalo pua vai tu sai o le pese na talo sangaina. O le taimi o leo o tu lai mai to e se fulu mo le fitu minute o Natale o le tu lai valu. Vaotu'ua Michael Toevai o le tātou malo le nai le nia fiafi o le aliliu ia i o tātou whasalaunga ia pe a tāle i tu lai valu. E whawhewha in ma whatalong whātu e le whatasimai o lua ngā o poa. Olo o mafuta mai, malo la mol soi fo Manuia lua, whaftai tele la bai le whatasi mai, ia i lau fionga fo il tamaitai, ia ole mai loa po whalitua pe tausi, ia ai ole whaalangina ale nae, hao fia umai o tau, ia o tau o tau sala o tamaitai o le atunu, ai talo whalapa. Malo whaftai le whatsimai. Ia, e toi whawhewha im whatalo whātu le pa i o le atunu. O atunu ese lava o le lalolangi nei o la utou maua mai ai le tautua whaau au o le si whonga le tai o whaule nei fau amatalia mo le nei vai aso whatalo whātu ai le utou pa i o le whatasimai. I le utou whita whonga o se mai moanga whoi a whenga i ele ni o unanga. Ia ma le tautuaina o loutou pa ia. Pe iau na longo inatu, wha moenga fhoi, wha lapitonga e pe o na langorangoina le whatutua i le tua Samoa utasi o le vaenga wha upwhai, o lo o ngā lulue whatasi manisi fhoi o vaenga wha upwhai, ia wala fhoi le nganga lama le tasi, e na ia pale mai. Ia se isi swinga mole malo tuto tasi ma upwhai o lona malo e lo tātua tunu i Samoa. Pe lau na yeil wha moe le nā a le Fast Supporter Group Committee i Utah i lo lātou sa edinga Manuia o le sa edinga Seileni i le aso luas furu mo le fitu o le masina le nei o mati. Amante le tai au mai le valu le tai au ua bela umakuka manongi ma le susua le lei ua luluina i ai mea ona ma mea sua malie ma mea manongi o le lalolangi nei susua le lei le tau mawha e pāleni a wā le soifua maloloina valu le tai au ki liwa le tau maftanga tāpunia i le tūlai lima whaia lai te le babe i ai olo na winga salo mai le whalai ia mani nei va fatua leisa o le amaua ia wala foi fa mriina o le finangalo o le tangata faianga ele ia le tope ma le babe ia e te mawai fo ini ano ngase tutua ma le lololo le io afiafi pa o le faidi o le tausala night io o le la tu sa idinga seleni wala foi fa moi lea e fief Suasua Samoa mo le tau mwhainga o lo o tangila mai lima ia le vaenga wha upwhai o le whatutua i le atua Samoa ua tasi. Aso luas formare fitu mati o le wha moi le nai le sa ilinga Manuia mo le sa ilinga Seileni a le whatutua Committee Utah. O le angangala foi le tasi le whaalapitonga uta ua o le Fast Supporter Group USA o stete o ele o afia o mai foi stete o le nei atunu o le paia ma le walunga ai o tamali o tūla toa o whaletua ma tausi o tina ma tutua o lo o stete ese e lima o lo o afia ai ma California nei i LA ia lo mwhai o na ngā lulue ia vaenga. Ia o la lātu wha moe la le nā i lātu meka raffle. O le ase ina i le asto na i nei aso ono o mati. Lua whilua sumatasi i le tūlai sifurmare lua. O le tai au sengi pe a vaia fōlinga la le lei o le lai le nā aso to na i le lofa ma le ang le lei o le tātua tua. E le soifua maua ma le langi mātafi e ala whai mai ei whanunga mātungo fio le nā tai au ia ai te talo lo le talo e amatai le te talaina o le radiothon
ia il fa moe lava lea ona amata la fo i leo tau manga masani ia e le tu ia lava le vala au mai ia ma le nganga fia Suaswani fai lava e te sila fia o ai le sui fai pule o le amomo e mai lo tu malo ia o le na o le tu malo le nei o sae ia ma le matu sui le na o lave ia foa ia tu ia le talali mas fulsene ma le pepa pulkamu tulanga fa pena a iloa e mafai ona mai sa pepa pulkamu ia fai e pe alu fa aururu malo le na a le na ua tau tino atu le solo le tamaloa tulanga fa pena ia o le alofa tula ile nei tau wala atu ia e le fionga le tai fono ia para ia le suafa ia o le na ia a fai foi tu te alo lofa mai ia i la tau o lo i lea fa la tonga o i lea sto nai ia o le mea lofa le nei tau wala atu ia i le ftalainga ia fai malo vena patu ia o le se lele nei fo ia tu ia wale fa moe e o matongo fie ia ai o le si la vainga taua leanga o le retiofoni le na umatu nei ko ke kia a ko le ongo masinga o kuri a fo inga se fo le mali o winga o tangata ia e sa o le tala le si fa vale ia i matu nei se ia miuli le ia io a wae le ngat e va betele le si o le telefoni saulo mare vala au mai fo ia ko le fia kala e tawala tu ia fa maula o le mena o le fiu e fa kali o ia wika fiu lai ke mira nga ia na tala no mai i la tu sa fe ngai ma wa o fo isa u fa le mai na so na sila mai lava o no fo ate taulangi le vaenga ia ai e se ila to e ona ele kurup ia le temilana o mai le tale eta o fia mawani o tapa au si o kalele ai le meolo yerka karpelo io alo lo faia o kako uma o matutua si tau tala ia ma se ami o tonu io tau tala ma le sao ia te ofua pe a fai to fai le mea na te silo fia le ia lo fai anga me momua te ofua pe to fai e sili le awange e ko kakalo wone e to yalu se falsa a wa lo walu fa pena lo ye si o lo kau mai kua o kakafiolai o le e alu e vatu o winga fa pena i lumo le silfang pa ia le tu le atu nu ue mi o le ia o ta mai lo le fo ai tupe ia malama le tai au so ai ia i mai lo male male bank o le o ko fatalo vatu le fatis mai le so ya Nicola ulu talo la manix ma lo so i fo manuia ia le tu ia Nico le ta ua va fa sa fata le fo ila la to fa vale vale atu tu o le urupo o le fa mai pekelo ia ai o te mana tu le ia na ia lo fo ile te mua ia ena pe fa le fa nga ina ia te to le Venmo o le Cash App ia ai o le Western Union fo le siva anix thank you very much pe $10 pe $1 o sole talia mal fa tai so fuin al ka ua piko fa sa faka io o le nale o te tu ia tuai ia e sa o le ia o e lua e le ai o ko kele ia so ole e so o mai ala vanga i le ngole na ia ai le le anga tu la e pa fo le sua fo sia matu fa tonu inga ngi fa peange le fai tawanis io sia mako kula e pa le te fa tau mai lo sa unanga lua ai le ia le mai o le tuila epa po le alo na langa kai tairo ngai ai ia le ai fa aftai e moni le leia te lango ina lo finanga le wo maua tu le leia
le o lo whaatitau i elo whinangalo. Ia, whaafitai vai, i oi, moni le lei, lau whaamanatu, truth hurt, but will set her free. O wika fio lai. Fia, se whaia ni sautala i lau tāla o lilna. Ale mea moni ele whaia fue so e foina se tala le ami o tonu. Le anga ala ulope o va ma le o masinga o fa tali mātou te le tuli ina ia vaenga fa pena foi si vaenga le na whengai ma le na fa moe le na vai tau i le aise anganga ia i la tau e tuli ina ia ma tue wala ama so foi inga mala ua kula vaenga le ai ele fa pena ia winga o si vaenga sa fa tali ama le loto ono sai ia pe a mi o tonu ia e wia laina umina ia whaaftaina a ole vaenga la le mo mia la stona ile la sauni ia so ono mati e manga ia le pa o mai loe fia le mela mai ia 1 day or 2 day after that ia saulo makako okay o lona winga ia e whaamawina lo suafa i le tusi o leola pe a e whaamahoni le vaenga watu se si tato pese ia momoli atu ali tatalo ina ia mamen tusia le suafa i le tusi o leola ia pe a whaamahoni. Aole onga te tonu lo fatu wana oi Olo manongi o te mana maina ya soma o folinga e tu mau mai pea yo uluma ole wa e tu o oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa, lua lo fale na wa eiloa. E tasi ai a fe, oeole auro, lo taimane, la upele, sa usese, ya la foane. Fau La ngona e o tino ane a fa Wa sau tu alasi o uma fauna La upele ane ano o la polonga Olea wa e tu o Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oeole auro lo taimane La upele sa usese ia la foane Taupo La e manongi o le alofa a soilo uola Te maui o ulima masapa sapai Se pese mali e usu e fia Olea wa e tu o Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oeole auro lo taimane La upele sa usese ia la
foane. Sulu ola ufoe Toevai na oe. Wai umea umau atini lo na taunonga. O ani alofa o totoe ilo uloto. Uale toe au ngā upulele atua poto. Awa olea ua e tu ua o. Oia we tu ia lo fatu. Wa ole mau tinoa. Lo ua lo fale na wa e loa. E tasia e afe. Oia ole auro lo taimane. La upele sa usese ya la foane. O le ua te tasi ma le toi o ne nai se kone o na tāle o le tūlai walu. Whawhilo ai tūle mauta mai o tō whene a papaloloa Mary Collins tāla whalawa paloa mālo o soifo Manuia. Ua e sāu noa whawhilo ai mai fo i le ni o unanga. Ia, i mo le toi le nganga whawhtai. Ia, e le ngā leo le tua i fuafuanga ma whaiva fo i o lo whenga iai le ni aso. Ia, ai o le ua tā tonu le tūlai walu. Ia, e pe o na matu le temi o mawai. Ia, o le temi tonu le nei o le tātou whelo inga. Ma lo tātou malo e pe o na fuafuaina i le nei a fiafi. Ai le i whelo i mai le tātou malo. Ia, ai vea le nei vaenga o le whaamatalanga e Vaotu'ua tua i whinangalo pe a whapea o le a whia whaali se whinangalo. Ia, ai me se lava pe a Fai'oa i nisi o le a urufia fo i le tāu tō whinangalo i nisau nuanga fo i o le a le tusa ma loutou si le fia. Ma to ia vai malu fo i o tō whinangalo ma whaololo ma awatu i na ia mai pea i le nganga whaatamali i le nganga whaakerisiano ia o tō whinangalo pe a whia whaalia. Ai o le ua tau mwhai e whaawhiloa i le tātou malo. Ia, o na ua tasine minute o te ai li tūlana to whaina. Ia. Ai whaawhiloa e atu ia Johnson whaatiu ami tō nai o lo o mafuta mai tā no whalama Johnson. Ma lo soi fo Manuia ma le langi e mama. Whaaftai tele lava i le mafuta mai foi. Le whionga ia Vaotu'ua. Michael Toevai o se te mali foi o le atunuu. O lo wha moe te moe mai le whainga whilwhiringa le tu malo wha palota o sānganga le Usoga. Pela o na iai foi le wha moe ia e whailoa i le nea fiafi. Ia matoi wha awawina ai nisi o vaenga e le mawhai o na o iai le wha talital noanga i le mai aso mawai. Se i te tala mai pēa lana awei, mo moli mai lana navatau, ia e pe o na te pena ai lo na wha moe. Ia wale ofo inatu o le soifua au nai e le ngata o lo nei tu malo pe a Manuia le tau mwhai o le tamari. Ia e te nane whai o le atunuu. E pe o na iai le wha moe le whainga palo te tele o le tātou atunuu. Ia a perila o le tausanga nei. Lua se fulu manitasi. Olo o tālia pēr la le whailo i mai o le tātou sui. Ma le tātou malo i le nia whiawhi pe o na fofuina. Ai
o lo o whengai pēa le pāle mene o le aso whaai ule nei o tula fono e ono pāsia e ato i ai le taunu unga o ngā luenga mō le lima tausanga o le paia inga na amataina mai le lua festival mreuno. Ne alao le a whai wina i le nei aso tauru manga uma o le fono tele o le fono o le pāle mene ia ma ua iai fo i la whaamtalanga ua maua ua pasia le tala o le tupe lua whelua sumatasi ia e pe ona iai tauru manga o le fono. A o whaasawaria ai le nei vai tau ua tai atoa nei le valu vai aso talo o na whenga iai ma lo tātou pale mene. Mai alama ta upu ma tula fono e ono pasia i le so i alato ngā duenga pale mene e le mauta fono i te whau. O na whenga iai lea ma le tāpo inga o le whenga lotu le aso a tai au. Si ave se whaavetai le atua. O na ua Manuia whaiva sa whenga iai ma le fono osu o le atunu u i le nei lima tausanga o le a whaamai aina. Ia on whata apea lea o le pāle mene ai ta pena mo le whinga pālo te tele ia a perila iwa o le ni tausanga. O le uwha minute te ai nei le tūlai walu, ia o le whai la ua maua atu, ia ua o le ua whailo ai mai, ma ua maafta mai le tātou ma lofa arono ngia whai o le neia fiafi, ia e pe o na wha lau i loa atu i le teime o mawai. Whionga ia Vaotu'ua, Michael Toevai, ia o se tasi fo o te malii, ia o lo iai le wha moe moe, i le wha langa maia, o le whainga pālota tele, o le tātou o tunu, o le masin fau, ia ai o se au na foi, o lo fia o foina le tautua, e le ngata o le tu malo, o sa nganga le Usoga, e pe o na tamo e mai nei, ia a o le atunu. Ia whai o māua mai so mātou leo e whawhailoa e atu le ngang whaaloalo i lau whionga Vaotu'ua e tu sai fo o le tātou whailoa inga i le nei vāenga o le aso e whatalo whātua i le ngang whaaloalo mā le olso i fo Manuia ma le langi mama. Talofa? Hello? Hello? Talofa Vaotu'ua? Talofa Vaotu'ua? Pea maua mai. Hello? Hello? Talofa? Ia. Mau mai pele Toevai lau tō whita whonga. Ia o lo o tau mwhai lawe so ta inga i Samoa. E lo tātou malo e pe una iai. Ta alofa Vaotu'ua po maua mai lau whaafonga mai. So e fo Manuia lau whionga vau. Ta alofa. Hello? Tarofa? Hello, hello, hello. Hello, hello.
Talofa Vaotu'ua. Talofa. Hello. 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 Po maua mai Vaotu'ua. Ia, olo o tau mwhaipea e siali e whaale mai fo'i a lana device olo o Fai'oa i mai ai. Ai whamarulua tuai lo to fita whafonga mai Samoa i e fo'i tūlanga o lo tau mwhailawa fsota inga. Ia o na mauturo lea o le Fai'oa inga e pe on fofoina. Po maua mai Vaotu'ua. Se vai ane lau unmute mai lau telefoni. Wha mole mole Vaotu'ua. O le ola le mic. Ia, a misalo po unmute mai le telefoni ale. Malo ele nei fiafi. Unmute mai lau telefoni Vaotu'ua. Ia, vai ane lau tau fita whafonga Samoa e tu sai fo'i o nai whaale tonu o lo tapena maalia lava fo'i. Ia le Fai'oa inga ma le malo e pe una fofoina ele nei fiafi. Ai tal sangaina lava ina ia lava papale pea ma mau mai le Toevai. Ia o le mai lo lava fo'i po tūlanga e pe una ia il whaale tonu. Talofa Vaotu'ua. Talofa. Talofa Vao. Hello. Hello. Talofa Vaotu'ua. Whawhilo e Tia Johnson o lo maua o lo whaatasi mai a whenga. O le whianga tonu lama lea o lo tātou malo o lo o fuafua e whaatala no ina ele nei a whiawhi tāla whalawa Johnson. Ia. Masalo o whaale tonu le device a
Suma tolu minuti te ainele tulai balu. O lo taum whai pēa sunga atu ila epa le o lo taile soa. Ia ina ia fo ia le whawhita au le pe on tulai mai. Ia le manatu o salo i ese wha le tonu i le laina. Ia mafsota inga fo i o le internet. E pe on fuafui nei whatino ai le ni whilo inga. Talo fa Vaotu'ua. Soifua Manuia. Hello. Just give her a call. Ia, atono le nā ua tau māua atu se leo i le laupito o Vaotu'ua. Oi, whaftai. Mo mai. Ia, o le Oi, nei whaftai. langona atu whaftai. Ia. Ia, e whatalofa atu le ngang whaaloalo. I lau fionga, le malo whaalolongia fo i le siufonga le taia fo i le ni vaenga o le aso. Lau fionga Vaotu'ua, Michael Toevai. Malo le tauatai foi, malo le tauasa. Fiau foi motiu te sa whenga iei le ni aso, whatalofa atu le ngang whaaloalo. Talofa lava. Ia, o te fia o te whawhelo i atu. I le au nanga whaasalau. Whatalofa atu le fionga i le whatonu. Nga atu le epa i whapea fo i lau to wha, so foi. Ro e le foi le nei tu la. O le whawhonganga Samoa. Nga lua. O le ale whaangaloina. Ia pa ia whaaleang no. E mai se pa ia whaale tua. I so se whale tapua. Ia le whaangaloina fo i le sofa pa ia o sanganga le Usoga. Ale. Tō tinga le whale tua masanga. E wha me melo ia i lo sui tawa. Ia talofa lava. Ia. Natua lei lava se turi manu o le tātou mafutanga te nane fwoi o lo tātou tunu ue le iasa saina e le tō whawha whewila i lau fionga Vaotu'ua. Ia, o se sui wha ni oli fwoi a wā le tautuaina o le sānganga le Usoga e te nane fwoi o le tunu i le whainga pālota lo tātou tunu o oli mai. Malo lava le sauno wha whewila i. Ia le ngatai lea, ia, o le foi lava ua whaasopolia murilau o ai a wale i tu vai o le tala lei tama whaasau le langi o lo whaatuna le malu i a Fai'oanga ma whata whaitauranga ese ia ona o le soifua whaaleanganga o Samoa i Manuia ma lo soifua Manuia whaaftai. O lo o ma alua tupea ma le fionga le whaatonu leo lo ta ili soa ili ni fiafi sunga le awa o ia tuila epa sua whaaftai sua e to sai o le tātou whelo inga le nei le teimilo na lua. Ia e lei titi le nganga whaaftai le tua ona o le nei wha moe sa fua mai ia o le nei ua sa i lava le manatu ua o solo i maa faufaunga po le ale mea ua tau wha le tonu le tātou leo le tātou whelo inga le nei ia ai o le mesilio na tāua ma whaaftaia ia o lea ua solonga le lei ia mo mwhai on whaawawina le tātou ia ai ele le tātou papa a veloa ai lau fo ele tofi whaaureoli e pese i o lo ngata le tātou whelo inga ele mai aso mawai ia a o fofola mai lava lo finangalo Vaotu'ua e tusai o lo
fita manu ia ona o tofi o lou ele ngata o lou fioanga a o le tumalo ua pule sea i le nei mai tau a o le vaenga pito sili laona whano noa iai le mātou whalongo ma mawatu ma le mātau atu ona o lea ua fōringa mai ua toe nofo to tongi lava tangata o lo tātou lava atunu o o lo fito i tonu iai le tofi o sanganga le Usonga i o lātou lava tofi o ele ia. Peila na mai ala tātou whelo inga le amatanga ia o saa mea mai pea iai le tofa lau fionga le tūlanga lea. Ai le lei pea o wha pea tu vane lau wha whonga mai Vaotu'ua. Se toe tu atuale si avanoa lea. Se toe maia se isi vaenga ele iau iai le tātou taltanuanga le teime o mawai. Ia whaatino ai lo fina wina peo le vaenga lea o le LTRA 08. Wa whaina ai ele o seo i tumalo. Mahalo whaftai. Maa ngai e fisik. Da fo isa o ngire kari le maka upu ngai. O le kuranga re e peo ka ua ia ele ia polo kumano kirongonga o Samoa akoa le whawhika o le ngai. Mai se ala kakarongoa ele ia ua makuai longa whainga o LTRA ia ngai le ukako pepesi ai. O le ia arkar kongunga le ia kia au. O ele ngai kako sa ilwes kia kio ele kauang koe fo i ngu. Ele ngaka i ua kar kongu fo i isi ma le fo ka ur kai mo fango. Ele ai fa maunga o ia i fa pe mai. E kai mi sia mangi. Ma ko nga fa nga sia mangi ele. Ele ili sia pe fo la ele o lo o sanga le songa. Ele ili kongi sia mangi ni lisi. E manga ia fo ka ko kongi ma ia in ka upu nge wa se fo finga lo isi menge. Ele ili sia ele ia nge ko sa pe nga lisia o nga pe al me masangi fo le o pula fo sa fa nga i mengi o fa nga ele wole fa nga inga. Si o ka ko ku nga vai kai. Wa ia kinga nge ma ko mai sia mangi. Ele yo sa mo se me ka o se ka mau ainga. Mai lo sia mangi ma ku pa nga mai ko foi la malam la ko. E ka ngai se la ko export. E mo wai se la ko research wa fa ka wai. Pi o ku mo lang. Ele yo sa mo nga me nga vai ka. Ele i ma fo ka ko le ai o la sa mo nge le fangu e mo le me ai mo ku sa mi mai fingo ka le aso. A fa wo i pa la. Ma ko la o ele nge se fa po se o i fa mo apia. A ka ko kilo la e ke mi ko ka se sa mo. Ka kilo le fa vai se ka ko ku le o ping ka o fo i. Ele me fa o fa li o se ele. I lo ko nga o. Ka ko umo Samoa. Ele ka ko mai ngisi me ku kai mo palangi. O le ua mai ka ko malo ko kasi. O ko fa fo mai ele ile ko ngu. A le o ko ale o ko ler ka o. O ko ngo fo ka ko Samoa. Mo ko ese ka ko ya ka. Pero le mea nga leo ki kilo ya ile a fai o lor kai me ko kasi ka ko ku ele ka ka o ko mai ale e pule nga palangi nga kai mi ko ngilo si o nga me ka ki ai ko mai le ka ko ku fo le ku ko kasi a mai a ko mo ka ko ele tunu ilo wa nga ma fo de al melo ku punge o finga un isi o finga malo wala ko o mai mea kai mi palangi
e Fai'oa ai ele o koe Fai'oa o kako ele. Ele la pe o amakolonga faile mele al salasi. O le fa'afo'ia. A ua maka faile mele fa pe mai ia la vaku vai nga ia ngalu ruel ko ngu. Ole ambio le nga maka mai me ale fai nga le salasi. Ingu lava se o mai ifaleaka e fa'amuo fa mai ia la avaku kai sia lima eka ngalu el ko ngalu alu le ua maka nga kinga inga ele. Mafai au wala so ma pe ia o fangua ia wa kau fa a le se koku ia ole a fa kau ro ele e mo engi ko nga fa le la pe o ki nga ya no fa no ingo wo wai bai mo kikiro wa fa inga fa leka fa solo mai fa le ula o ile sila laso o le ka fu ku nga uko o malie o ila le si eso o fe asi sila foi sale moyo o le se foi se ni ele nga lu sale moyo pero me nga se foi nga ka ko kirkira mo ka ko ma fo fa oi ele fa polonga inga le atu o ka ko lava o ka ko o Samoa o ko le ko ngofu ka ko mo ko fa polonga you know why o le nengi o ka mau ainga ele anga le me ele le o ko ngofu disi ainga pe o ka o momua o faisi umi salo po o fa e kupulanga o feola e foi o ka koken wa le o ko yeso ka ko ka fefa pe ai fangu le malo le pe o ngai kupulanga nge vai kau a fe ko fe mai fangu le malo a ka ko ma fo faulele ka kongi makua mo ko kilo ikua mo ko fa ka kia kulanga le kungu ngai ka ko fa sa o ngi mia ka ko fa sa o me ngai ele va pe a mai me ka mo parangi a mai pule ka mi ka ko sa mo ka ko ngo fa kulanga fa sa o me ngai ia ko fa foi ele o ngu e o lai ka ka fai fa ngo o ka upu ngai se foi na vangi fo ile sunga ya ia ku le po do fa pasi ia malo faftai e pe ona malia il saunuanga Vaotu'ua e popo e foi le taofi e so ona toi o oni fesili le tūlanga ona ua mātauina le mafatia o lo finangalo i tūlanga lea ai moni le le finangalo pe on saunoa e le te tau a ona fina wina to tasi le o ngā luenga so se toto Samoa au diudi lava a wa a manatu lai tūlanga e pe ona e saunoa i teimi o mawai na le leia le tapena ina o leo ese se amani ia tu mai a New Zealand sa moli tai fo ia New Zealand e peta yanela o tata wale o toe mama ya sia ka komea Marie o le tūlanga foi la lana e va ai mali e te tauao na matua i ma ati le tapena ina o le toi fina wina o le vaenga le wa o le memonia a matau atu i le ngā luenga lele wa maua atu longa le Facebook lele wa amatai una tanu le salasi ele fo ie songi o lo fina wina pea e si a inga fo leo tokuma ia o se whaalongo whaanonoa la mātu whaalongo ma mawatu ia i mātu o lo i whafu nei o nei pese i o le nana matu le lapta inga i si a inga o le a ave ese ma tipe esea le wila ma le vai ia o lono winga ua whaamalo sia lava o na whai ia a ua loa tausanga o tautua nei tangata i le atunu ma le malo a manatu foi lai ele ia o tua maota o le ia e pe foldinga te tauia ona o whapea atu o ele o le
o le tua masanga i se sifo. Le amata tua i faleata se ia pa ia, le na fo i tua i talatu o lo tu tu malo. Ia, ai pe o le ae fa talinga tuli ale malo i le fina wina o le melea. Ai, e le manatu o lo fatu, ona o le ua maua le mafatia o lo fina ngalo i le tūlanga lea. Ia, ai toi, mai tasi a si vaenga le nai tau poe atu, pe o tau fia momoli mai, ia on tato me e se atu ailoa le isi vaenga lona lua o le tato a fiafi. So foina, o le ua ta ua ia si ainga lei i songi. Ia. O a uanga mua ia i le tae au i le ainga. Inge le tae au sa fai i le sa pueisi o kama i video ele i live sa o la usiringia o le si uso lea le fa pe mail observer o monia o nga ia ke enga ngaluenga kia makofo e lua vai aso o mako fa ki mo i kai mi mo fo nga ko sala si Yesu ese fa le ai e lua vai aso o mako campai ile so swangi le ainga ba so swangi le loia o le fianga i marikeisi inga ia se kau fa aria ku le malo le ia kau o ngai kangaka lua vai aso o mako fa suai mo le me fa suai me ia le nga alofa le foi o ngir kaya o ngi o uso ku e makarongo masi skula fale foi le ainga se o fo ale loko kanga ka so ifu kanga ka Samoa kanga ka Fai'oa vange fa funga anga le ku nani o le lava le me o sanga como fai ia ngi ese o kanga ku dio la ko rights pola ai local ko o fo ngi avel fo ko ngai si ai ngi kai mi ai ole ele o le fa ko fusi sa kango le ainga mani as a reclaim ia ka ko ka ngo ia fa pe su foi ka ko fu ka ko ma ko fe fusi mi ka ko Fai'oa le lungo lo lele mani o me nga ka ko va ai o ka ko maka e ko fe ku nga i ku ia ka ko fu si fo o kai mi aka kikiro e ku le 60s e fo ko kasi sa mo fa solo mai e o mai le 90s e le late 90s ele yengi pe mika ka ngoingi nga kai fale oinga mo yang ole fo ye yang mak ngai sa ka ngio ka maku mo ka inga ele yengi pe mika asia yang ole fale ngu e u ya arsami ala ngo me tu le ngu ma inga ya ka ko kilo ha ile ilo wa ule ka ko ngunga on menga ka orkastmulen ile ka o mai fo ye nga mio nga malo ngi kai mi to le me wo ye skia ya se ka nga ye le me ka ngole ainga ala wo ku nga ise a fai o se me sa fa ka fusi ele fi ngo fo ai ka so i fu nga kai ele ole ya ka ele ngi mai lokal ku a fai o le se o nga ele o lo ko ngo se ngu yo ele fa le ngu a fai fola o kangole a inga mga ia ka soifua le ala wan me o la asanga ia fa penge il fai ngo ngi ka soifua piofo le pu mo ya o yo yo le ngal me le ngal bon le mga o kangaka mani a fo se mga o le kungu umbo kako ya pa se fai fufu ele mga o se kai se fufu nga isi ka soifua po fa fele me o lo soifua mo Fai'oa mani ia ngo fa su foi o mo ir kai au ngi ia ngo ai fo ilai ako ngang ko sisila mai live ngang fa ya ia o nga yo inga pero para me la fa ko pe ya ngi nga venga fa pengi mo ka fa ia o kapele ia le paipa kapele pa se va ngi ko nga winga fa pengi oi ia so ia nga on ka ko fa pe ia
o le skafunga skafuge le ka o longa ba Ioe. Ia, Vaotu'ua o Tulepa. A fo'i, o le ua ngā solo ina mai are fono fono usu. Ana tatua ua tele fo'i na tali minsta. Tara noa fo'i le taitai o le malo. Ima tā upu ia tau whanua. O le a sau whaafonga a o tau mwhai le malo e whaamatala mai vaenga ia tau whanua. Ma vai temi o sailinga o pepa, ma le tuina atu le malo i o yasi amani, ma ina o le asau i le vanga rea. Tusa malala tu tau mwhai e wha manino mai, ma tau wha malama mai. Mai whalora. O api o le mele o le wha maurunga i whainga malo wha pe o kula fongfou le ola ko fausia. Asi sila fo pe o le vaenga lenga ka o le lisi lenga ka o le la o misi a kula kati. Wala ngam fai o nga lisi ia o kako kangaka o kako whangua. O masofa le whaavai. Ai le fsiringi el pule ale ia ka o kako kangaka. Le ale foi la o fsisia o me mo ia o ke foi ia o ko ki kilo ku le whaavai lenga pepese ai le luva e kodu. Ia o rese me, o fa so ai nga sui ia e la ko. O le ko ye se luva e kodu ale ku ala o luva e kodu le palmengi. O la me ala ko e me fai ni kai. O la yo la ku a o le power e fa o ku la fongo. E fa polo ngai kanga si pe ava ku ele nga fa sa. Mali. O lo i lo ia ao o le mano i le pao ala ko ki fausia wa fo nge ya fai upu fo me o kula fo o la ko le fai kula fo ai le se kula fo o fai se so se malo e pengi fiki ai le lau kele o la ule ki kiro e mele ku nge fe kadia la ko poangi ala ko suia ingor kula fo ani nge ka ke kau ka kala vai kua ile whaavae mua ua lako kalepe. O ngai me lo o kunga. O a lava fsuia inga lako ke fai ilo ma fo kanga kola. Wa ma fai nga lako fa ko ngi me o ngo lako kalepe le whaavae mua le tunu. Ani In ko kasi ka ko pe o ka mo mai tule pale Vang of City. Tai mo le vaenga o le tali. Ta o tola le malo mo te minei Vaotu'ua whaamone. Mai le tat, mai lo tau roto I whale, lo tau Fai'oanga, ma le tau malo. O iei se mawhauwhaunga ma whai o na pi tau au atu I lo tau mwhai tō tasi ina ia whina wina mta o pui tau elele. Pa le tau atu e pei la wana o ele e te tau o iei se nganga o lo tau Fai'oanga. Ia e nau tai na ia whai o na lango I le mere o e tau whai ai. Whina wina ele o rotu tumaro. Whaftai tulepa. O le whako a kasi le aso o au ilo ulo ngu. Amu ia malie ua malam le a Fai'oanga. O le fo ia a kong ko whaafonga na whaingo mako ele Fai'oanga le ka ele kungu mako ia o ko whawalea le atunu. Se sile fo. E makele o upu ma le whaavae le nga mako me le whaavae le atunu le maki o mako pese ai ele o se whaavae nga mako whaia. Ele se whaavae nga mako whaia. Ila ulava ai I fo I isi ala le whanga pe o tona I mamalie. Te really appreciate it. O malama I mea ia le tatal noti. Le kalungoa ngai kako whaavae wai le o masofa. Le o sui ngai ele isi whainga fau le o ngai. O sia ora le whanga. O le me whanga le kupu ele o malama fai kangaka. Ele o malama fai ia pe o le walua ngai aso whasawa. Ele o le mea fo isi a Fai'oanga. Le ai masesi o maram mai me karangopi ai. Ole kulanga le ola o pe o fesiti.
pe mawhai o whinga winga ia ele kaimi ngai. O karkongu e mawhai. Malo. E mawhai. Ele ngaka, ele laka ko whasoa. Yeah. A whai o le whainga lea o le koso o le lo suta le sa IGP o le wha moe o ma iai mako o wale kungu akoa. Le fo o mo aku isi e mawhai a o wale pe a whai e malilia lo e fo ila langa mako o ro e whai se mako kar sama. E whai se wha msingonga. Pe o vanga o mai wa fo ia isi au sai di nga po o fia kongu ni me kau mai ai. Longkoto. Ele a whai e fisosoangi mai lea kua iso mawhauwhau o se kangaka Fai'oa. Ia o sanga pese, ma kangi i whai ngā malo, po isi whai ngā malo whau o la kulai mai, ia kou ala lofa. Ia koe whafo i ele o le tino. Iwa pengaso o langonga le iai. E oi e suia, o ka kou ai suia. Ali. O ka kou kangaka mai o le ai kukongu o le pare mengi. A malamla, wale me mo ia la iai, ia lo sunga. E ko kele fo ia whai pule o lai ngofo pongsa. E makua pongsa lava. Ele o malama fo ila koi me ia vesi e koi ele sai tui ma makukaka. Barsafa pipi. Ilo ulaka kongunga. A musu ia ele kua finga ngalo le atunu. Oi umalo kongu o le pare menge. Ya malosi soka leo kuaku makafau kuaku ma pese ia so uba. Kan kongu ole a fiala mai fo ia le. Pa ia le kungu uma kilo o le vaenga nge. O ngor whaka ua inga o kako ka ngako ele. Piang o ka ua fo le kako karangon karwai. Wa ese la ngona ili sa vari aku e maka muli ngai ainga ili amai o le whaali whai ma le ipu koko e maka muli a o pisupo i lau vai yoe Mali pisupo lavo i lau kake manama o le fo inga kai fafo e le maua i fafo le ko ai ngā so i fuanga ngai ele mo e ku ifafo ona ngofo le makikilo aku ngi fa lolonga e mai ole fali fai o me mo lai mo mai ku afalo le ai mo ore koko lai o mai o ku i mai ala ku i mai ele lo makua mal fa au fa pere no kama fa ele ole me ngi kau o ngo leo a ele ole me ngi kau o leo e kua i eile kungu mwhanga o lumunga. Wa lengi kupe pau lea. Ili wha punga lau kali lau sunga kuile pa. O le mea ngei e moi o leo ki whinga o ngā kaini ngei. Ai wha moi le kua e musu i ngā lo ka kua kungu. Ia kua e kepa lava i kua. Aua wa ai i fo linga o ka maa inga yaso ngei. Ka maa inga kau wha se el palangi. Ai koe ka ngā ia i kua ka maa inga le kungu. O ngā ele. Whaftai ia Vaotu'ua, e ere te tonungan tatu tara noi ele taruai, le vai aso te nei. Ai pima nei si vai aso nei. Ono leua mai o na tali le kapeneta. O I tonula, e tau ona fau i ai i o manatu o tatu atunu. O lea se whaafonga ar tatu atunu, le toe tali mai o le malo i matanga ruanga ta itasi. Io e tamu fai e wha manino le fina watu o le atunu. Ia, le ase o pei o I tonu e anga i elu ta ofi. O le tamu fai mai le wha pia se wha mtalanga ta i o le malo mali tu o lo ngai o lo tu mai le malo o teminei. We are trying to take care of the dignity of the parliament. How? Wha whiwhea na tatu tilo le turanga wha pia. O le ale vainga lau tele ia Samoa i le vainga o ati nae o ele. I le vainga o ati nae o le a foi. Le ale vainga le o tourism le ule se mea.
O le ale va ai le tu nu pe o le te lenga le te tala no atuai. Nioe. Leanga ua tali minsta. E le mawhai na counter. E le toa whara i tu tonu. E toa la iti rato. A o le taimi rani nei o le atu nu au au. Nioe. E pot e ata mai e le wha ai ma le wha alongo. I sau noanga ia minsta e tau mawhai. E wha mala malama mai le atu nu. O lona winga. O le lato tali mai le atu nu. O mea sa o le au mai e lato. E se ma mea ia e tau mawhai iai le isi i le fast. Ia mare wa ainga lau tele le atu nuu. Ia mare pepese atu le atu nuu. Ia suia le whainga mano. Nā sau sila le vanga lea. Whaftai, tule pa o ngoa uo. Wa ule o kele maka lawa ingi a foi. Ingi fongo. O kele o kaule mokula ea ule vanga kongu le nga pisa o ile vanga ia. I ke ua wakusau kari se au ke fia kari kua pe anga umaram le le vanga lea whamulmore. E whainga nga mai sisi whaupunga nga i whamamlamba ia ua si ukari aku whamulmore. Ia, e whainga tāla una tātou tala no i mea ia. Pe a whapea o i tonu e te taunga whale a onga mai tātou. O awa noa ia tātou, e le whailan tātou loa me olo tutupu. Pe a tātou le whalongolongo ma onga mai mea ia. I lau sunga le li whaipule whaorioli. E te tau o na whao ngāu tau teimi e ai mea le tali mai na malo. Leanga e te tau o no tatu o le ua o mai le atu nuu, ma o mai le vaenga le fast. E se uma mea e tau mwhai atu mai. Ai a le mwhai lan whaalongo tatu i mea. Ia o le aran mea tatu o le mwhai nei. Ia se iau anga i tonu atua e tūlanga le o le tourism. Pei o ai fo le pei se pepe na tau mwhai e fofoa mai. Io o te tauna mala mai e sunga ya te fuini ar vanga lea. Yep. I le va ainga i ai le tourism o le ar tu langa le o tu la i temi nei. Ia e ala lana utara no atu. Leanga e pei la asa ili vanga tupe. Na pei ale o matauni no foi fafo le ala tupe pito e sili na tele na e tausi sa mo temi nei. Remittance. Yep. Te e ono afiai le sisi ngā fua na masani merita tua tunu umar te wila. Eo e peo te wila e whaanganga mo le vaenga o tourism. Se i sau no me le vaenga re. Oi whaftai, le lau kau mawako. O ka whaalongo a le mengi o tourism fuko asifuru o kausanga. O pese ngai ko inga. La wakusa o ala ukala le kaimi le meka o le tourism. Yeah. E maure kaimi. Mari. Maure kaimi. E le kau ngō fie le sao nginga Samoa nga e tourism. La whawhenga ku o whaaka o le tourism o le ngi wa alele o mai Samoa. O le me mua nga e kau kilo le tourism. E fia wa alele a fea i e Faleolo e po i le aso e kasi. Longo lua. O angi sao nginga ka kou Samoa. E kari ai malo o mai kongo Samoa. Wai paure kulanga leo ke reo ia. O ngā luenga a kai ko kasi maki ngā e a kai ko kasi. E pira panga ia la ko hotels, o resorts, motels. So, o mea ngofuai, o loo saa o ngiungia e a inga kai ko kasi, i alo foi mwhanga o mai fafo. A ngi mea ka o se faa ko singa mangi mea ia ngā fisi le fiele kukele o kolo o wa fioat. E leise kuri se sa ngufungofu kongo le pofu le aso akoa. E fia alu i fafo e alu e waai ma ka whao ma faspen le kupeng sa umai e ka whao. Ia o ingai la. I leise me o ka whao ai. Alu vanga silinga ngā whainga ingai ka o tourism. E leo o se ngofuanga e whai ngofie o ngā whea ingi wa lele o lalulang. O ke le kai kongu la e se tourism ka o ngā le fui e kam whai whape whai kako wa lele. Sorry, e le whai ngofie. I le whai ngofie. Ia peso whai kainga, le wao Australia ma fiki. A whai se lau lima sifuru ka la le pasese. Po le lua se lau ka la, o eikai me lua se lau ka la le return. Mai Sydney. I le e aru i fiki gea ka whao. Ai afe lua se lau, afe se lau. Peo pa ulalo le waru se lau le return sau. Ia, kena ngonga e Finka io nga o kako kompi
kelo ku o ye kanga ka fa imo ole pion ka o remittance ale remittance le ola na kunge Malo. ya pe sho ka le ku nga ile kulanga kau tourism mo ya ole kulanga fo de ye yo kelo ka mi ola ya fo ye on season ile ku kumu fa ka malo kasi nga me ole tier ma before kula akan to ke ice for kan malo is just pero me nga ka fa ima mo nga ku pe au ko rin ka nga ele o se kulanga le sa mo ni me ka tourist yo ka dia kula Malo. Whaftai. Tono stay mi foi. Toi tom whai atu. Whionga whatonu. Mo nisi foi vaenga e toi langa ia i lona finangalo. Ai ono o leo tātou iai le vaenga leo tangata tā whao mai mo atu le tātou tunu bol tourism. Whaisia wa fia i le vaenga lea Vaotu'ua ma tula epa vani le tātou tanuanga. Ono mātou le nei sa whea ngai ma le taule no nofo le leo mātou a inga ino o wha le tonu. Ia fuo fa ele leanga al tātou tunu ina waso fa ia e fa te tele lua na sosoa ile amatanga o le awhi se la wios fulu. Ia. Ona o mantu fatu rolea wai o le vai tau tonu ale na. Ia o le ata ua pesu wafa ina ia manino o le whaafonga anga le tunu. Ai tōmi tonu ale na o le teita inga le whionga le to ori. Mari. A o la vea le ofisa o le tourisi I lalo le taita inga le minista sai ai o lana sunga le o tūlai mani tofu parimia. Ia, ona whawhatu lo leo vaanga ia, o le anga I Samoa. E a fo I whamarosia ia le tourism. Na mafuai o na o mātou whai malanga solo le ngato atu moto o le Pasifika. A mise lava ia New Zealand ma Australia. Ia manisi vaenga o le larulangi. Na mātou oi promote le tātou tunu. E pei foi la wa o le maumonia o le minsta lama o le tātou tunu o le nama I tauna na ia tina ina ma whaatūlanga mai ma ia le tūlanga lea wa iei nei festivals e a tunu o le Pasifika. E na amata me Samoa. I le te wila, so oi ma le moso oia Amerika Samoa, so oi ma le la foi le ia tonga, ia ma le haipiska sa fiti, e pe ia whaai ngoa I la au ese fua matala o atu motu taitasi. Ia, o inalana a matayo na whaia sa ilinga tau salala le leo le Pasifika. Ona o le tau waele na o Samoa na whaai na ina whaati tele. Alu foi la malanga o promotions e wale fa apito na o se atunu o se tasi. E pe ua o fa poto foi. Ia e pe o inala ai se toi foi la utala. Ile o te lango ina ilo finangalo Vaotu'ua. I tūlanga o vaalele. A waele o na o le company na o le matanga ruenga o tourisi. E ave whaatasi e mar company o le ofisa o leo o whale meli o vaalele o le soifua maloloina. E o e whai atu la le tala inga lea nga I tangata o isi atu no. I na ia tōsina mai. O le matua I ese ala mātou whaalongo I le mau o le company vaalele. Le fola I atu. Ese le mele e iloa I le whaatino ino ngā luenga le tātou company vaalele. Whena i nei ua ina ngau. Le tūlanga le nai le polensia le nāwai tau. Ai a whea fo ilana malai vaalele I ni vaalele. Ia na oni nai charters fo ia ele o sapani o tangata mātutua mai Europa. Ia ai le whape tai tolu tai whai se masina. Li tai tāsi tasi fo ila. O le tūlanga fo I meli o le e a whea lo tātou wafu I Samoa. E peina paule nao si vaenga na tau ata mai se swing o le turisi Samoa. Ona o so o atu meli. Ai ina o autala no atu la inisi o tamiti Samoa sa ngā lulu e whaaseila I lunga o lisi Manuia. O lisi meli. Ai se alawa e le mo e se meli.
mai le tali al tama Samoa nana soa li I lunga o le meli lina. Pau ale ne o le wafu le lalolangi atoa, o le lalolangi ka umai ar kama. Pau le ne o le wafu le lalolangi atoa e taungata tele. O le mafu anga le nao le moyo se meli. Ngā le usua kua pipi I le ongo re kai au, mā ko se siva mai lungo le wafu e whaafia le o I fo ilalo, o I pasi, ia, koe aru ese le afe, mā ko koe o lungo le wafu, ma lungo le meli le ono I le afiafio, o le nā lava aso, e koe whaako whaaku I pasi se le meli, maru ese a, ale tūlanga le nā, e la wo I le whaaleanga ina, o le wha mai I le vai taune nei, ia, e pise I ona ua whaapena le avenga o le, e tatu fe la fwa I tūlanga ia e tatu fe mori maua I nai ai na matua I manino le toe ano le malo I nisi a maenga e ono ati na e ai ona ua whaatama ia lava ia mea toto ai mese o taamu o whainga o a inga whaaleanga inga le lenga e te ai whaapitoa lama I le talo ma lenga kwa ia mamafau or kako whenga malo o le aia manisi vaenga e tau tala ma le ava ma le minga o le whaafita whaafonga le atunu ai leanga o mea moni o te tauna ia ai amatuia le vaenga Vaotu'ua ina ne I ma whao fo ia le teimi o lau fionga ai o leo le atato wo I le si o manga whaatamau a inga I o tatu tua mauta se a mai ala ia se whaato whala inga fo I lau fionga. O e tā pena ia e le tūlanga le ina ia whaamalo sia lo tātou tā mau a inga mai o tātou tua mau ta maelele. Malo whaftai. Tai mor fisit. Wai, whaftai o lea sa o whaarongo sa e tā ua ia le sunga ia pei le vaso le ntea. Ia. Tasi lea uso vaange le suafa. E lava le mawhasoa. Yo, ia nga ma whiwhoi fui o malaiki. Aso, whiwhoi soro fui inge kaulang, maro wale soro inge I por. Mani. O re kuranga le lau kilo e le tamau ainga le. E siring o ke ngofa mwha lua, fui whapelua ko inga kamau ainga. Ia. Kamau ainga Samoa, mar kamau ainga whapalangi. Ani. La koe foi la ka koe kamau ainga wha Samoa wale la ka koe ka ua ka koe ele. An mafuanga foi le o lo finga o winga, ka lo wha a koe foi o ka koe ele e ngalue inga o tatu tangata. O le ele whale angu o le au vivi o le whakua inga Samoa. Mani. O le ele whale angu o le whaavai ai le whakua inga le makai malonga au ainga. O le pikanga o le makai suli malonga au ainga, iongo whangua o le au vivi leo o kamau ainga o Samoa. Ngā pia leo lau sa whaamitalang. O aise sa si whainga malo fau e kulai mai. E isa ukwau kuanga e waku iai. Pe apa se kankanga I le au vivi leo o kamau ainga, ia la e koki si ka koi lo uma. Whakoanga me ngā rua ingo le ele so sea kungu. O le backbone leo o kamau ainga so sea tingna. O la ua ai la uia whaan mawhau le kulanga ma whaafika uli o seo ka kungu. Sala ua la po le lua se lau 5 milion ar kausanga e amai le vai moa fo ile amai ngā kungu la po. O le kau mawha lea o ro whiangai o ro kausir ka kungu. Se mamangu le moa ma riu pipi ma mea lea mai whafo le freezer ma le mito lo sau o whafo le sa wai. Kui ki asi e o foi fai o povi e ave foi e fu e mo mai se mea whakau suko ele aso. O le kama oinga le kaun kako kilo iai. Kako uma ele wapenga se malo. Wa ilo kar ko ngari kilo ele ole ku ule ka kia ele fa ngai pe fa ku so sa va ia mako ele se ngu kasi o misi ina mako ngaruenga sa fai meresa ji o nga wanu mo kilo ele ole ku olo ka kia ma ainga
pera lo mafufau. A fai e wha mua e se whai ngā malo o ngā wha au pe inga o le arunga. Wha kōkonga inga o kaku ele, pelas whakaika inga. A Fai'oa inga uma e 5 eka ngā ilunga, le kōru se lau, po wha se lau, pe afe eka. A fai e se whai ngā malo fau, o ngā wha kaua inga uma ka, pe ama ka kua 2 eka. Fai se soangi kulanga kau whakakoa, ma kua meangi o le mo mai ke lo o soangi kulanga kau whakakoa, ngā whai ngā whaiwa. Kulanga kau me aile ke soangi mai ai. O kera penga skol pesenge pe rup senge le pachak dan malo le alu nga I kulanga nge kau whakakoa ngā ma whenga whaiwa. Meira loko, a whai el malo, a wisi po se varu pesenge o le pakiki I le 5 kausanga. I me whainga soangi I a whakokonga, I a whangua ngei o le kungu. I push livestock. Whao ngā. Longa winga. O le a maua le share o ka ngaka kai kasi. Mago, a whai se lau e pe, lua se lau e ka lau whangua. E ni dea unka whainga lua ngai whaanga yoi. A lua se lau povi kongo le palea. E whainga whasi au le lua se lau povi every year. O wai whaanga au povi kausanga umu. Longa winga. E me whai e povi ia o ngā kongi e whainga luenga. Ma mawai leo kanga wao. Ki kar kungu o le share leo o kaku kangaka I ka mau aingo le kungu. Pea kau ki kilo ia Samoa akoa, e leise a inga, e leise e lele. Kau mawhaia a moas whai misiloki, o ngai ka mu, e ola ia le a inga I ngai mea whapenga. I lau ki kilo ngai ai. Ke lele whakakia. Ki rongo I ngā la mō mai ai fo I se kau ngō fia o le soifuanga I pe o le mea o lo pole ai e kako kungu. Nongo lua o le o whainga whaiva. Wai e Usoga ka mai. A kele ngi a fo ingi au whaiva komeso e whao ngai le kungu. Ingo la kele fo le export mo I au whafo. Kere kaka whainga ruenga fo I le ai ai. A kele fo I kaka, la kele fo le mango le kungu e pai o la ko dimba ka mau aingo le tino. Mali. A le vaianga kongwa ngā le whakau walenga ka singi ngine kau ele. O le ka maa ainga mua le kaunga kaku kankanga mawawa ai ai. O le whao ngā ingo kaku ele. Sisi fo le povi mai se a kamai a wole le e ola le vau. Povi maa moe ma le oki. Ese le whaingo fia o gei a ki ngā e wale o ki whaia. Ngā le vai a le pā e mau ki ngō ia le leile pā e ongi oso I whafo le povi. Ai a luar povi e wha mamad whangua ma moilanga mea ai. O se a ki ngā e siling whaingo fie. Ai o le soangi kele leile a ki ngā e le o wān whongkau mawha. Ke ronga la mo fo ise a wale whainga whakaungo fie le whongkau mawha. Pe a kau ki kiro le mele o le mit a koa e sau whawha. E pe o sau ki kilo ngā ia ile. E mo ia isi fo iwa re ile moa ma e whai fwisi kaunka wae. Le se ka ko Usoga pe e whao ngai mo ingi mea ai e moa e kau whunga I po. Mali, Langa kau, ia. Ar wanga mua ngai lau ki kilo iai. O le aki nga e ingo kaku ele. O le aki nga ele o kaku aku. Kau nga mua o kaku wawa ia. Ia, tari atu lea. Malo whaftai Vaotu'ua. E toe fia a matua se fesili vaenga ia e sau noa iai. E peo na e ta ua se a inga fo I lea e amata atua ele lua se furu eka. Fa solo lunga po le alama le te leo o le ele o e tua iai ia fo I a inga. O le ase fuafuanga o le akawa umale lua se furu eka I se atina e se tasi fa pea pe ia se fa moe fo le ono pe vai lua. Ia, isi le fo ina. Ia. O isi ainga fo le e whainga ruenga. Ia. Ele mo mea la ko, ia o le me fo le wei sa monge. So, o kau mo fia I le ka ngā lai sa I lor kau kalo. O kilo ainga o wha pe ngā le so I whanga le wei. Lai wa o whangua, en whainga I ki ngā e wha pe ngā. Ia, pe pela o a whai kukungi wha I se kor se furu whaka amiro le whangua.
e ola le ia le si ai ngai ngafa wa pe wa sui fo i sui fuanga i laka i kilo wa pe fa mo ka ngaka le le sa wa le fa le porque le me ang ai fio le menga ki kilo e amba fai e local farmers nga produce le iva sul percent le meat mo Samoa pe afufua i le fia afe mafe o eka o le ka kie le whangai kina ngongor ke le i o so songi ka maai ngole tino le ngaka nga le ake le fo le reserve o le kungu e sefe mai e usara ki kilo ka ko nga il por corse la million ar kausanga il sefe mai ai ile aki nga ingo pela ka set iwa sup senge whainga producer ka ko local farmers ki le nia mal so songi ka maai ngor ka ko kungu malo le sia vaenga Vaotu'ua na la fa au fala tu ai lo fina ngalo te pena i ai mo le lumanai ia te nane ina i a to ni Manuia ina whainga whilwhiringa le la alo atune i ai ia wa lo foi tausanga o lo soifua e soifua i fafo mai o le tātou tunu a tātou tala noa lola i meo ati na e whatoanga e paua leo ngā luenga le isi ai ngā atoa. Wana o le whaatoanga lava. E le ai nisi e oe ngā lulu e nisi mata ngā luenga e sese. Paua lea. Wa o le isi vaenga lea e fia tuloina e mawha manatu atu. E le ngata e pise i na ole ano lava ole manu pālangi le e tausini ne i ai le whainga o la whamanu. E whawhea le susu. Whawhea le pau. Ma nisi tūlanga whapena. E ono ati na e ai ia. Ia, e mo na lafa au whala atua ina. Au ai, e na fo e silifia. O le tele o au ai ngā milionea ma mau mea o le lalolangi nei na a mata mai le whatuanga. Ia, e whatu i elo whinangaro. Se i toa e mai e se. Whaftai. Ia, pe fua o ka kounga kwhiolo o mai sa mongi. Ma ngai o le fesidi. O le fesidi fu ngai le ku fesidi ia. Ia. O mo fo ai fa fo ma fo fa o kele ia o plan nga fa i le fo i le povta usus. Ia. O nga ka kilo le ke le mga mi o le first meal ke le tunu. Ngai fa ka ira visi o ngai fo ku fesidi ia. Po la se ma fu nga o le longa nga fa wa ia ngai ai nga sa fa ia so ia. Ai fa ia le umi. Ia. Ma uma. Ai ma ngai e fesidi. Awa pe o le vaenga nai ona o alu fo i ma fo faunga anga isi ngā luanga. E pe na le tutuli a ni nai tau le lea ma e malo losi. Ai ia se au ainga fo i lea o la tau lea ngā luenga ua a komita a toa i ai. Mai lava i e mātutua e o i tamaiti. E olai. A tonu o le a Manuia se atina. Ia nana lafa atua ina a toa Manuia Vaotu'ua a tonu o le isi le tūlanga o le a si a tili pe i ele tamau a inga e ala i le ele ma le whanua i lo tātua tunu. E ale na. So ina wha mo ia le whetalainga. Nanga i inga ia uone le hipo uso foi kongo lo ungu. E le ai ma sesi e whainga ruanga. Ia. E ko whākama ma kenge pe ko lua. E ngā lulu e ala ko i ala ko whakonga. Ki msalo le Samoa mo fu ile nga o i ele meka o le whala i kongo o Samoa. E kausanga umai e la o ele uka whala pe a fe whala e ave li fongo ngu o whenga. E kausanga uma. O povi, o le kalo, o le koko, mea uma kauwi e loke lava ia mga iang whamasiang whangau. Ia lai feo ai ka avale lelei. Mani. E siri aku whare le ainga ngai ngofo i lo le whare lo ke ngofo ai. E le io i whafo. E laua e moa mai ai. I isi la products lia o ki kilo e o lau o makua mau kuang isi ainga. E le o i whafo. Ai o lau whao ngā ka kau o lako keimi kongu i lungo o lako whangua. Mani ia. Ai o le a o ki kilo le wanga ale mea ngofo ngi kausu usu aku ngai mamua e makai.
Api o le mea ngā sa alu wera ko ma fausu foi ngol mingi o povi. Ai ka ke fefe pango langa ke li fai mua. Ole a foi, o povi tau susu. Ia, malo whaftai. Ei la nisi vaenga o le tamau a inga ese mai nei la fu manu ma whaatoanga i so se tuai ngā tina e. O iai le fina ngalo lau fionga e tū lei mai lunga i na ia au ngā i le lumana i mō tātou tangata. Whamata... O te langona, ia. Se watu se whate tainga i nei e so soane atu fo ilo fina ngalo. E ele vai te mina na o le to whainga luenga i. E na o sau wai laile i le au kā muta alo mātou ainga. Mātou toe whaafo uina i a le lawa o whatape mila. O le tele o le nā la auna whai. Ele i alu esina sene apala a whata. E na tā mai uteile i le mahokens ma le la fo le sila au palangin sa o le fanu o le toina e va wai lo to fio fa mata ale na le fangua kasi ma ko ia le o tau ia o kulanga kaula au ila ikire ia pa wal me ngone ayo le pia la karanga fangale la le kelo ele ia lo ka kielo fo le inga ngu uma e maria o ke lengonga e le o fikau i mare la kiki o le o ka kokungu mali e masalo makofo i ko nga me mo mia ngi ele se kekele ia mfai o nga fa solo ye ko anga mo le ko sanga mele ko sang salo ele tarfenga i musi ko kokungu e kiki kelele lo nga ele ila ka ikanga kadiaku foi malo atono le atoni manu fa o sofia mo nga luanga i lo fina ngalo initiatina fala au aina e tena ne fo io o fuo la au fo ie ta u ta to fruits mango guava me va pena e fatu ai to fa la fionga ia a talo ina i toni manuia ile tau mawhainga fo e la fionga mo le vaenga o le lau a mata nei ona e ta amilo i loutou fioanga. O le se wha moe o lau fio. E te o a inga o isi o Usoga le tau te tau wafa ta sile. I whaingaba, whiringa loutou tumalo. O ke le fo i a isi ainga. Whaftai. Pe la o ngafi. O fo ele mune ngei o le makiki fo ele mako. Ia. Yo lo kua ya fo ya ka famale fale ko miki. Ya. Ya ngai ko ngafi. Yo la tumut far ko miki. Na fo fai fale lang. Ia. Ya. Le fa funga mo lo ngu masamo. Ko kele fo yo ko miki a ko ngai. Yo far kom kausi o re ko miki le al makongu le ya fo ye. A fo ye so sangi ile a fo pa loka si o so mauro le la ka ke suafa le se me a o ke le fo ye mani ya mo volan me volan le ka sa fo ya ai o mai au ka fa ia ai o ngor mali o le pese ia si o mako dua ma lua inga ngai luenga ia nga vave anga ka ko vai wo ko fudi mai luma fo dinga aka mal smile onga o ker kongu pe fo ma o ker kongu nga male o lo so swangi ia kia or suo mali nga o masavat mali o mao i ainga o le ka mo wa ila upu o mako uma ngi ko ma mali ai le mafai o nga wa kulanga ka ko de ye e pe o support kulanga ngi o ko maango studio lo ka mo yo le si mga ku fa yo support studio ngu mali o nga ai lo ko ngu
kau wang fa malam lama uma kangaka le mea nga lenga o kasavati Mani. fori nga vai nga Aftai. e I komiki ai si sui ho ma ko ka mo nge ai senga marie ki nga ulo o sui wa le fe ma yo komiki le ai le ko ni fare le ele fo ia va ko malanga vai Malo. Ka ko nga ka wang fa mam lamar ka ken me nga le ngo fa yung ka di ela yo ka malanga ekis Ia. Mahalo, whaptai, iau tu tatu. Fo, lesi me tā ua tatu e vāingo rea tina e. Mole Vaotu'ua. Mero te fia te whanongongo I ngā whono ia. Pese fia le minsta o whaatoanga. Ma whapea. O whea, e lo fia ai Samoa. Ua matua li loa au whai whaatoanga. Po o le a whawhia. Ua pa u le tau o le talo. Pei se tala e mita ai u whape ua mau le atunu. Ao ai whaiere ngā ruanga o le sa ili o whaitotoa e ave iai. O lau whai whaatoanga po o le mālo e whia ngai man mele. Sa ili o whaitotoa e ave iai talo. Whaftai tu le. I lo mam anga leanga o la ka Fai'oa le o kere kau sanga o whaia. E o le whaia le mālo la ko me pisa masangi ai. Ai ongo ngi ongo po. Wa kala fai ko. Wa illa ua kar kunga mala upumongi. Ele o ele malam lama male orkele ole par mengela yai. Ele kukusa male silafia ole kungu ule o soifu e fafu. Ele kulanga le mai sa ilingo me ka o makiki. O sidi aku le soangi alo mfanga ole kungu olo ifafo wa masangi ai ka alo. Wa ang fa pe o yai se silafia la ko kongo le o kongo fa se wala inga if soangi. Fa ka ya le po mai vanga wa o deska ka le sa fa. Mani. Pe fai mai ngi karo se kanga wa pe se ka inga mai ngi pe coach full ka karo le ka expecting le o se lau ka la mo mai o ar ye kam finga e mango kalo ngai pe laki pe ako se koru kalo kauria. Le mea le kutu. Wala arapiki apu va kusia va yo ko fu yo o nga kai el makiki o senga le kausia. Oro le kufa ainga. Kufa ainga fa nga. O makua le lo po fea a vir kalo. Le mea le kuna. Wa e malosia ur kalo. Kwa malosia. A ule lupo fea ave. O le sa fa moi kai se le fo e o le export le por kalo fousa ai fresh taro. O si fo ele ko fa ele malo i ma ke o kai ko kasi le o fa ele ma ke ki fa. O lucky o le frozen le nge. Amo go o le o me uma fa pengai. E kaunga i eise soangi el malo, e moia o le whai ka kai kokasi. Kaunga eise soangi el malo i me whapingi. Mani. E se o whaur kar, o le loa e whamas me avi ei. Ai moko, o le ele froze le makeki whafo, kaungi kiro lako i, tenga leo kupu ka kele i ready mo me ngai. Sa kaunga i eise se hafo eise soangi el malo, eise storage kele, se freezer kele, kai mingi fa nga I lo le afo le ku le ngai o le lo po fe ala ui ia whaftai nā tonu awa tasile nā mea no u mata to toa iai tali a minsta pei e tali fia o le mau le atunu e mau la whape whera tunu a nā mau ioe ai le o la tumta whai o sa ili o whai toa ave iai ioe le afo le atunu ia pio ngona vai ngaluna lua fa mole no fa longo totoa le tau ele sa loto mai ele fa le nganu le ala au matala a fa pe te fa tau ele pe kuata e kai de se laua fetala ai ko turn around ni tangata te fa tau ese atu le ala o sau le fe au le malo e fai le malo le fainga ele to e fa tau ala ma ai lisi fanua
ona e whaapeana manatu o le malo. E le sa o le mere o lo sau o e tele au tupe whaatau le whanua e toe au whaatau atu io e se lau maua le profiti. O le winga o la utala e pei o le o sau tonu o sau umai i le control o mea uma. Io e le ala pei o le nei atunu io e whaatau alau me totino io e pei le tax o le making of wai. O mea uma na e o iai tātou pe a whaia. E control uma mai ia le maro mea ia. Io e i whanua sa o loto. E sau ela manetara whapea pe o ilo te fia manino ai. O le whanua la tau i o whanua sa o loto. Whanua fo i e tau palangi. E iei le tau o le sau e control mai le price, mai le marketi. O le marketi sa o le tau o mea uma o whanua ia. O le winga pe se price control. A le whanua lava i a whaalanga nu. E le aiso na tau. E le aiso na tau. So mea, nei mea i te tau o na mata i tū e tātou. A o ola na mana o le marlo i whanua i o whaalanga nu. E le aiso tau. Na le Vaotu'ua whaitala au mai le whanua. E whaatino ai ngā rua ngā le marlo. E tau mena leina haru o teimi o te whaanongolongo i vai leina. Ma vai upuia langa a le tutoa iai Samoa i melea ian tātou walu alea we go with the flow io ngā e oki e kako la sau i le vanga le o te tala noa tuai whamunmole o le control whangainga pele upulenga e taua sa ma whamaongi le control o le market price o ngi ngā e kokisi fia i kung olo ko wafio ai o controle le malo. E le si o controle lako. E mo ku fangu o private lands. E le se lako fea. Wa le ase la se senga mani mele o ye ka ku fangu o sa mo pe o kau. Wa le controle. O le ase mele o controle ngal malo. Ele ngaka I whangua pia ka o ke i oe ele mere o iai. Me sisila fo ile si vanga o le ua koe mangkua ngai. Le control mai iai ele malo, ele whaleang nu. Ma le olo ka kou le olai. Ele o se me whikaui. Ele se me o la pulea mai iai ele malo, ele whaleangu e pūlea e ainga matai. Pe pai lasa whakaikai, o le council o le matai, o le village council. Ele o I e kau o ngā pūlea ngu mo lako ele. Mari. A wafo ele whaleangu e a ngai I le makai morong au ainga mo ngā suri. O le whailo I ngā makai me le whapopo ngā makai le, iei ali I ma whaipule. Lako ki fo mapinga le li fai pule o le pule fa malu I makai uma mafangua makanga soifu o le ngu uma le ngu I lo lakar ko nga kasi nge me o le silinga se le soifu nga o Samoa o le control mai el malo o le village council e ka kau o nga kuko kasi ma kau nga ile pa ile mela kau nga se pa waya po se pa silinga malo sile vale ele ai se fe au le malo o le apu le mai ai ngu uma makai ma ainga ma ele le ka ko vai mele ko mani o ngai mafu mai kako mani le kasi le mele okay figa o karsia fo ia mo se ngo share ko I mai fo I fa fonga mai Samoa e ka kau I ngu kai kasi o nga sa fa ile lalo fo mapsela ngiala ko kula fongo fa vai e lima ka ingai e village council o le ngu esa e ko fu ale ngu ia mo la ko fo yanga baku mo la ko ele per me nga le o ki nga ke lo loko o nga o le ngo fo ngu e fa singo e mengi e ka kau o nga faungi fo fa vai I fo e kula fongo fa vai ngu kai kasi e pui ai ia lako me ko kingo
ma whaasoasoa ai ele ma ia ngofo o le lei ai ka ngaka soifua ma maua le fia o le saolo konga ngā o le Samoa. Ia leo kakara ngoa i le control le al malo le iei. Ele ai se fe au le malo o la kou pule mai ai o kakou ma ele. Mani. Ya. Pio kau mau mai se vaina. Manuia whaapatai o le ua whaafomfo i lea tunu u ia la u siri muri lea. Ia whaamole. Pe e fua le ai le nei atu nuu ta te nofuai ma ai atu. Ia. O le au te lenga Toevai, whaamole. Ari. E a nga ia i ta sae ma sisi fō ma tū ma saute o tātou manatu. Ai tasi ale ai o te tiro au iai. E a fua me le control lea. Ona e iai lea tunu tele lea behind everything. O lea tunu tele lena. Ua leva ona ta pena mai mō le larolangi atoa. Eoi. Au lea tunu urane nei. Pau ane nei o lea tunu o lea e whaafeto aia le marosi lea. Pe foi la o lea po fea lava ma fea e anga iai se e mai iso fina ngalo. O le control le tau te tala noa iai. Ma le aia tutusa o tangata, ma le aia taito o tasi, ma le collective right. O lea tau matau atu, e te lea mau mea nga iai manatu. E tasi a le taurako le tu o mea ato lea. Eoi. Tau te whiua tala noa isi mea, ma isi mea, ma isi mea. Aore ai kia atoa lava le wata oto i a Samoa. O ai kia sau mai i mea lea. So e maula le teimi tatu te tala noa i a tina aru mea lea, ma lea tina aru mea lea. Fofo mo mut whawhita auli lea. Eoi. Wa tau te whiua tau mwhai a tina e wha Samoa, a tina e wha Palangi, po ati na e pa manu po le atu inga talo le atu inga me tau te e le fo ro fa fita uli le o ina tauna o ina o tatou tangata o mea uma ie fa sa o mai tali al parlemene le nei vai aso na o mata to ai na o fa longo ma fai tau vai leina o le ngangana e fa ngaina le taita ai o lea i o he wa ngai mai ai le parlemene ngangana lea. O le ana ngangana whaasausili, whai, o mea umaia o le are mea le tau tiro ia. E ta taurana o ina tātou, le asausili sila ale whaipule whaoriori i vaenga ia. E ta tau o nā ngā iai le whina ngalo. Le ngai le fufoa lo le mea lea. E o ki uma na vaisi mea. E nape le fue tātou i ilea. Pule to tasi Samoa. Ma oti ato ai i ane mea no whale atua. Man whalua. Sunga tu lepa. Ngā o ana mako sa ilinga i Filipainga. Ia. I mea olo o ka ki ai i o e ngā ane whai ngā malo ma le Asian Development Bank. O le mamao ngā o iai mako. I le se le sunga ku lepa. Sai foi lá o post nga fai po lo vaska ruai. Ko ka ule u vapea. O ke manga o mia ia avea sa mo ma ku ngu mua. E China free. China free. Prepa les fanka. Ele ai mas fanka. Pe akula i mai se si fainga malo fo. Ele ola fia fai mea. Karo sia yo mako kula yaku ele ise se mako e bau le mele wa fa ngo fiere bese kako ke uma ese mei foi mai sai ko e kako ele fio ke pe aku aki sa mo le me ma sai sa mo sai la le AD la foi le LDC this development countries aku maki va kako wa sai le ko e pacificale ai sa ma fai nga fa so nga so ai ora ka so ai le kise ele fa penga ka ko a fai ngai
Alan Mirawe. O mga okile ka mau ai. Mga okile. Ala ukari kulepa. E mawhai nga ka kufaya. Aku la yaku makeo aku. Kongu kuso mako loko. Mako kile mga o nga. Mauangi i se o mako o pipi ili faku ia sainga. O le mea nga o karkalo. Ai karsia ia mako aku se whainga malo fou. Ai le o iai ngisi o lo ka beu pe i mea. O nga saola i o la miki le nga. Mani. O le disconnect esa o sainga i mea umangei. Kau kongkongi i lau se awala i mawhai o nga mawhai e rifenga malo whai. Samoa mawhai a ka kong whai mea le fo e le whai kukia ia fo e le akungu o lo ngofuka poa i mai fafo. Ia lau mau lea. Vaotu'ua, ona o leo manta watu ia e leo toi mamao se teimi o le ona atoa leo le whai tūla o le porkalame le nei ia o le Fai'oa ia le langona e wha umi le tātou whilo inga ia ina ia mawhai ona manino le leile ia ona pōlenga na ona na o le whai tūla le teimi whatapula aina le Facebook live mo tātou. Te manato o le toi fesili leo le tātou mawhitanga le ni e fiafi. Te ona tātou toi ta pena fo i le se isi lao mua. Ia, leanga i toi tasi le whastepu lele, i le tātou talinoanga o ta mau ainga whapalangi. Ia, ai, a ole i awinatu la ia leisi vaenga o le fesili. Ai ua, o le o tātou iei tonua le mata upu lea o le control. Ia ma popo lenga o ia le lumanai. A le whape mai ia se tasi fo i o sui o ilunga o lo whaafonga mai. O leo le au whaita wina atu ia lana comment. O le ta oto mai i. Se i whaafonga mai fo i la Vaotu'ua. E whape mai ia le sunga ia la salo Iosefa. O le ua ta ape le fono, ma ua whaatua le pāle mia le lafo, e mō lia ai le toa whā, i le awala i fono i aso umawai, ma ua pāsia. Ai sāwa vali i whafo le toa whā lea, mō le teiminei, ua langona le whanonoa. O lono winga o le toa whā lea e mai i le finangalo la salo. Ia, o tai o le fast party. Ia, o le ala wau le ina o le tamalo o lo ia le tofi o le tātua tunu. Mai le fua o lo na finangalo i le awai o le to'afalea. Ai o whaawau la to rallies fo i po la to roadshow i sa vai i sa la fai. Le ala ua le aise anganga whaamangalo ona o le control lea. A le mea lai whanau noai pe o na mole mawina fo i le tātou whalawhala fo inga. O le ua au uma i marka peneta. Whaafonga fo i o le ua pasia. Ma le vaenga lai fia so o atuai le fesili. Vaotu'ua. O lea ua e sa unua nei e whaingo fie. Whaingo fie lava. A le va ai le va ai atu ia i le temile nei wa o le la ua ta ape le palimeni. A tonu lola o se taimi o mua. O le a fono ai le HRPP. Ina ia wha amalo sia foi. La tau o le tua wa o le ua. Maua le avanoa. O le ola i tua e masani ai tātou o le HRPP. O le tufa o le tupe. Ia. O tātou tangata o le mawai. O le ase ta penanga o lo finangalo i tūlanga lea. Awa e mawhaia o na toi li liu ai le i oe. I lo fital na e savalia ai a inga umma o lo tūmalo. Whatasi e lama le nei. O le fautuanga mo lau tō ina ia ta pena i elo tō finangalo. Le pālota le o le mai. E iei o manatu. O le a whapea ina le pālota Samoa. Pe o le mena tupu le pālota le atunu le nei. Ioe.
na mawhai au na li liu e masini le palota manga oia. Ia. Mangani. Man whaaloalo i se tūlanga whapena o le a tapena i eilu fina ngalo. Mo le ta ape la le o ta ape ine le fon. So e foina o le tu le foi. Pea na watu wa o nganga le tu no ule kai mingai. Pea la wa kuelo ku malo i whakaika. Pea wa ku fisili mua nga ar ku fingaro mako lua. Ia la ka o ye suafa. Litia Nazione o yele o le sui o le SSIG o langa ngā ruenga leo o le whaailoa inga o le vaenga le o le afianga o le tunu pe o ngā whaira SSIG o le sili mua o sila o mo mia ele ko erka ko o ko ainga i le vaenga o i le whainga malo pe o mo mia o ko whainga malo le ai ma se a ingo le kumalo nge even one o koe kala ngoa mai i le HRPP le se upu ke whakupu le mena nge le ai ma se a inga ko kasi o koe mawhawhau o le makusa kasi le vanga o le maru se kilo le ngaka le wha manga ale maru si ngi o a inga mkiai Pia ngu ka ua le fo ile vaso le kia. E le fefero ngu koe ka ua le fas le anga o le ma ke ngā lue whakasi nga ia sui le malo. O le silongo lua nga tiana masang fai. O ai la le paki po le ang whapawhai o lo o COVID filia. Ai nga uma se lau pasenge o le fast. Pia ngu ofek o le Samoa first. Ai le whainga ku ua le me mongi ko kala ia. O ngā o le whinga ngalo le ku ngure ai, ua whiika ka ngaka. Ioi. O le whiika lai le tunu ia ngā makolo isi whisiri, ai se a, le hale mafu anga. Ia, o upu ia mai ai ngai le se upu e wha upu e maua. E le mafau fau ka malo. E lea ngā lawar kai ngā le mawhawhau. O upu ia le ma ke sue po pia ngā whaku, e le ngaka i le ngā ruenga le whaamamanga o le afianga o le kungu i ngiku la whonga. Ai ngā ma ke manga o i uma ese ma ua mai lo kumalo, ua ma maua po lea se kari. O la upu la ke whakarisa o kua i le meringi, o le ma ua fo ngā whakua ngā whai ai. O le ia sesi ele o ia se kar ko ngunga whapenga i le 4 milionga le la whaonga i le isapipi. Onga, o sainga le kua. Sainga le kua. E awo o i ora ma kongi wa makanga, wa kilo ia i lauri ia. 4 milionga le mele la whaonga. O le wanga whai. Le upu mongi o le wanga whai, o upu ia ngā mai ele. Ele mako foi i kumalo. Ele o fefefe ai nga ka mai. Ia o fo kwa nga ho ai. Ko fai ai ko mai ngisi kupe. O mai ele lava fai ko mai ngisi kupe. Faskai le wa mo wa ku finga ngalo ko ai nga. Wo ko lo le anga o le mele ko Samoa. Ia ku mau lo ko fingalo. Ai ko fai ai lauri nga ko mai ngisi kupe fai lava. Ia o le upunga la ufai o le memo ia fa morunga la upu le laso ngai e le ko suia le finga ngalo le ko o fiu ia o fiu i la o nga kilo i le epa pe fo ile ko fa fo inga ile sela o karangi lava le sailinga mo wa ai folingo le o le o koe ye se si o koe ma fo o ai kupulanga o fa pengala kulangonga sui le malo ia ka ko ka yo mai yo fa nga ka kaule ma ko ngi pe fa e sa wa ku ngi
sui whaoliori kou. Kai. Ia, mamongi whinga ngalo lei mu wa Samoa. Malo. Whaftai. Ia. O le ua whafola mai le whinangalo malama o lau whionga Vaotu'ua i tūlanga lea. Ia. O le me moni lava. O lo ta o toa upo o to ina ma la tātua tunu. E tusai o le wha moe. Ai o ina o whatala le ina i tātou ma o tātou i loa le atua soifua o le na whaia i tātou. I ona whapele o se tala tau whono whapipi i le whinangalo. Ia, tātou tau whaita talo. Ina ia tō manu a wā le wha moe le ngata o le lau te lenga o vaenga wha upwhai o lo iai le whinangalo lea ma le langona le ina ia suia le whainga malo e te ia lo tātua tunu i lumanai. Ia, ai o lou tau mawhai le tofi o lo tu malo e te pele ma e lo whinangalo. Ona o le a wha ai a vea ia nai o tu tofi. Ia le ngata ilea o se Suasua fo i mo le lau te lenga o lo tātua tunu o Samoa o lo whapea o na whai. Ai o le nāua ta oto atu i au taftafa ia talo sanga fo e pe o na tu inatu le tātou talatan nuanga ma le ala whanga ele nei po. Ina ia a whinangalo malie iai e talia se whautuanga ia o outou lava e talatala noa i le vaenga ina iai se ina ia manino lautou sila ma lautou tangtangai wa o le mea moni ia wai loa uma e le lalolangi le wha le tonu te le na iai le whainga pālota le atunu ure nei le ala wai uina talia le mea le moni ia ai tūlai wha lilo ma sa vari e se atu i latou na tausini mo le wha alia o le mea moni ma le whinangalo le tua e le manatu ma le mato wa ai atu e ono tupu ia Samoa le mea lea le anga lea ua ite mai e suenga o saina sa i tua o le pālota le atunu ule nei. Ono le vaenga wha tem kalasi le atunu ule nei e whai pāanga le le masaina. Ia, ai o le ata oto atu pe ina, ia e whatu ia i sau tau tofa i le autou pāti, ia atonu foi o le a mause whailo inga manisi foi o pāti i le lumana, ia o na watu foi le ia i o le whautuanga ma le tālo sanga. Ai, ele manatu ia tatu toi feilo ia la son fua o lumana nei pe a fetawi mau taimi ia ma fa mai ai mata upu tu ua o tatu taltan noanga ia manisi foi vaenga e ono toe la langa mai ele anganga pa i le tu e fa manatu atu lo finangalo ai me se foi o ma ua manatu ma le fionga ile fa tonu nei ia e toe so ai le tatu ula ia le vai aso o mua nei lo nason fua ai mo le nei temi ia ona o le toi luas fulu tato minute uma le tato fai tula ia te nani foi o le tato i tula ma le afa e pe ona fa o popoina nei ia e matu ia le vaenga o le tato maftanga e i sau nuanga fai ia ona tato tau mawai ile ma le nganga fa lolo Vaotu'ua Fastai o fa su foi ia ali fa sa o pumurmuri winga le pol enga le nge sa o le sa no wo ye fo de karkaranga mako nge mai si pa fa fai ia mako kilo in menge ia o nge kula ia Samoa ile nge fainga palo ko ve amerikam fa ka inga ia o ile Samoa mala ko fa fonga ia ye wo ise upu wasala ale onga ai fa malua ku ilo ko fa fonga ringi kula ai muriaku o lo faanga ya Samoa barangka po inga alo mo faanga ole tunu o lo o ko inga Samoa morka ko ngu ideala ila o ko pelafo remittance fa mangiele ku ya Samoa lo ape ya ile lang mai i maunga kikele yo i maunga iki. Tenga fo ia lau ko fa ina pere sunga ya
i le whaatonu, Falefa, Kai. ia mawar soifua lau le ia ki o lua o arka upoinga o le atunu. Whaftai lava. Se aso i luma, a koe mo se sia ungoa, ia le arka kou karkar ngō whapea. Kai. Ko ngoi mo ai fo i whinga ngalo, ma ai mai sia ia le soifuanga o lo kako whianga ia so kai kasi o le kako ola. Ia ngā mo le lumunga i o le atunu. Au whinga luenga pa ia le atua, ia ko anga kalumai. Kai. Kalumai ia Samoa ma uporu gei. O le ale mea o ia kako whinga pa loka ia pilila, ia e wha soifuinga. Ia. Ia ngai kula soifualoa. Ia. Soifoia. Ia. Tono le nā ua longo maua i lau tō whaafonga anga Samoa ia whaatatanuanga fo i male malo e pe ona iai le nei aso ia o le fo i lau o toi tapena le isi whilo inga le lumana isi i whaamae a nai mata upu fo i o le o lo o atu ngalu mapopo iai le whina ngalo o le suifa i pule wha o leoli o le sānganga le usonga ia e pe ona o tō whaafonga iai ia e tātu se tātu pese lea, ia e mawai foi o lo tātu maftanga ele nei a fiafi.
O le ua tūla mai tātou temi tō se fulu ma le tasi minute o na tā leo le tūla se fulu. Ia a o le taimi o lo tutoe o lo tātou mafutanga fo i mana la alfanga ili ni po o le tō se fulu ma le lua. Ia. Ai o whawhiwhianga nā le au whepese le puni ala maa. Ia e pe o na tai nātu. Ia e tau Toevai fo i le nei tū lama minute. Ia e pe o na le liwa tu ia le tātou porkalame le ni aso ma le nei po. Ia le whaataltanua ina fo o le fionga ia Vaotu'ua Michael Toevai o se tasi fo o tamali i. O le tumalo whaapalo ta sanganga le Usoga o lo o dioli o wā fo i le sa ili o se tofi o le tumalo e momoli ina le tofa ia ma le finangalo fo o le tumalo i te tonu o le maotafono o le atunu. Ia mo i lato umalava na to a whaatasi mai le teime o whaatatanuanga le Fai'oa na maua lo tau whaatasi mai a ala i o tau suafa ia Vatu le nganga whaafeiloa i ma le whaatalofa le nei o unanga le sifonga le taia whau i lautou paia ma lautou mamalu tu sai fo o le whaatasi mai ma lo lava whaafatetele lava i le mafuta mai le tātou alala whanga i le nei pō. Ai masalo ia ona o lena whaailoa mai. Ia le fina ngalo wanga o le manatua le suafa fo i o na sui o le tātou ala la whanga na ia momoli na mai le tūlanga o whaai u iai le whono a le pale mene o lo tātou o tenu u i le nei 5 tausanga. Ia e whaulinga mai e le o se whaai unga le lei. O se whaai unga sili o na namo sua vane lau tau whaafanga anga Samoa tuloua o le uputo i le nguto o sui fuina. O se whaai unga sili o na i loa ai se loto ua loa o na pūlea ina e le nganga o le li o le lalolangi. E si i ai le tā lafo le pō ia e whaali le loto taui masui. Ioe. E le nā tia ia upu. Nei fo se nganga e tāo mia se langona. O wai whaali ale ai a te tau o le tangata i ona manatu. Ai a fua i ai i mea o tutupu. Se le matanga. O le fia tuli loa ina. O tula fono. Ai ua ngalo ai le isi tu o le tupe. Tula fono ai o le lalolangi nei. E te le whaaola ina ai. Le angai e mawhai ona li liu pepelo ina le tūla whano. E le se mea moni, e le se mea sel na mea o le mea moni. E mawhai ona o tātou whaatino ina ni winga leanga, ma ni winga whaatangata ua pūlea e te apolo le loto. E ala i lo tātou le tau sisia o le tūla whano moni. Se sila fo ila le anu nei tūla whano o whawhatu. Ia o nai iele tō whama le whaututanga. Ai leo ni tūla whono o whausia mai se anganga ma se loto le lei. Le ala wai ua ina whaai uina le whono tanga o le nei 5 paia inga. I le anganga le lei. O le winga o lea lotu la whaitai au. Le winga o lea lotu. O se lotu e tā ua e lou manatu o se lotu e ta pena whaafolinga. O se lotu e ta pena fo i lea mō le vainga ma le whaitau mai a tangata. Ai o loto. E lea se e senga ma le whaata oto Jesu i le tuunga mau. E vali ma teu whaamatango fie whafo. A o tutonu na upo na i vielo ala i tutonu vane lau tō whaafanga anga Samoa. Na meleanga, na uilo. Lea la o lea iai. Ia. Ai tātou tālia pe ia le malama tai au po fea atua iai.
a o whaanoanoanga nā. O nei, e tūranga ese whae le tūra i mai ale ni tai tai ua taluna tūto tasi lo tātou tunu. E moni lau fo i ele i a meo tonu nisi o tai tai sa iai le taimi o mawai. Ia e piwa ese ale ni tai tai. E le ngata wala lau le atunu ue whaatusa i mea ola. O i upu masoa. Au lana ngangana fo i tonu o le palimene. E whaawinga lua. E oe. Au tō whaafonga i upu whaatamaiti nai la lafoi. Ia. O ai i upu e le talawhenga i o upu e ngata i pōkanga i le kangwa awa. Ai le mātango fie le whai ungo le ni fono. Ai tātou tupe ia i le talo i le atua. Lo tātou atunu uma le tātou malana whainga malo i na ia alofangia awane i pūlea ina i te Apollo. Ai tō māti e le anga le leo le atua. E toi whaafoi ai te inga o lo tātou atunu i se isi whainga malo le apare mai. I le ame o tonu ma le alofa moni e peo na saua i mai le amatanga. Wai le manatu. Ia o le a seu i whanua la mātou whaatam soali inga ma le mātou whaatau tenga o le tātou po alala i le nipo ma le tātou whaasaunga. O na mana o lama e fia pese pea mo utou Samoa. Ia e po e foi o no teimi whaatulanga ina. Ia e peo na iai lungo aia inga le Facebook. O na manatu lea ia o le a poa i nele tātou po. Le i titi lea nganga whaaftai lutou mafuta mai. Ia te nane foi o le whaavanoina o tō teimi tātou mafuta mai vai i le tautua al si ufonga le tai o fau molo tō pa ia i le ne iaso. Le asalawa se whaiva ma se mau wha o lora ma au tuai lo tō whawha tupu u tanga wha tōla toa ma le au fuelo loa ia wea ni pono le toa pe wārwhanga wa ai lo tō whinangalo ia e malu a vi fale se whale tono so i fuina i te nane o se nau tu fo ia e vea ma vaenga e manunu ai to au ofil tātou ia ma tauleanga ina ma whale tonu ai le unanga al si ufonga le tai fou. Le rai wha malulu tu ai luto whinangalo ia nā tia i whatu ala vai se whale tonu le una ai mō le neia fiafi ia talo soifua ia i le asfareile o mua i le anga lelei o le tua tātou toi whita pa ia i lona anga lelei toi tau tua mō loutou pa ia ma loutou mamalu. Manuia whaiva o le nei vai aso o whaasavaria i le anga lelei o le tātou tua. Ia, ma ia tau siosi ia i tapu ma vaenga uma e whae i te ai ia a wāre wha mai o lo fia i ni tātou. Ai o le nei pō, ia, mātou te alo lo whatele atu, mātou la mātou wha mā vaenga, ia ma wha soifu atu. Ia au tu una nei leo lo ta i soa le sunga le wao fa tono le ni o unanga ia tu le epa soa fa te soa ma so e foina lo to una so i foia ma ia Manuia tele le po. No fun away.
Tenofo malepologa olo ulotoe Fai'oa fau ia te oe Te alofa e te alofa e puhela oe Lau pele ea pele mo Fai'oa Tangalo oe Uole oi Ma se isne falu aina oe Uatasi